No nii, tervist! Kallis kuulaja vaataja, on 13. märts on aeg rääkida võitluspordi jutte. Stuudios on kohad sisse võtnud asjaarmastaja ja vabal ajal projektijuht Tanel Viik. Tervist! Tervist! Ja MMA võitleja Maike Lastur. Tervist! Tere! Ja mina siis ka tagasi Taimalt, Henri Siimpool. Tervist! Täna siis tuleb juttu päris paljudest asjadest. Kloori käime üle, UFC käime üle, boksi käime üle. Vahepeal siis toimus Bellator ja PFL Champide vaheline turniir ja siis on ka tulemas K1 World Max uuesti 70 kiloni turniir, et siin on palju juttu ja morre tuleb päris pikk saade. Aga alustame tähtsamast, et no. Hendri on tagasi. Räägi siis, kuidas oli Tai, olid päris kaua, räägi, mis tegid, kuidas läks. Ja, mõnus. See oli täpselt see, mis ma tahtsin, et see pime aeg ära olla, et kaks kuud läks nagu niuhti. Arvatan. Et pime aeg on käega Batmaniks, tagaplaanil lükkeid ja. Et kaks kuud läks tõesti päris ruttu, eriti nagu, noh, korraldasime laagrit seal, see oli selline kiire aeg, siis korra läks nagu lihtsalt chillimiseks seal, et selles mõttes trenni ikkagi tegime ja kõik oli nagu selline järjepidev, aga oligi selline kuu läks ära, siis nagu elasid just selle nagu saare rütmiga nagu ühte ja siis läks nagu aeg veel kiiremini ja aga mõnus, täpselt see, mis tahtsin, läksin, tegin trenni, sain olla perega, sain puuvilju, sain päikest, sain head tai toitu ja mõnus. See just põlv on. Põlv on kindlalt parem kui sinna minnes, et mul oli ka hotellis hästi süksed huvitav lahendus, noh, Thai style, et lifti pole, julmad trepid, mingi treppi aste, mingi 20 senti järmine on tšuker, siis tripid neid, et selles mõttes süke kolm nädalat läks aega, et nendega ära harjuda, aga edaspidi tegelikult oli täitsa mõnus, et tuli kindlalt jalale kasuks ja ikkagi sain korralikult teha ka enda oma jõusaali kavas ja asju ja mingi sotsiaalmeedia postituse ka panin, et et põhimõtteliselt jalg kannab juba nii palju, et saab nagu boksi ja kätega korralikult tööd teha, tasakaalu mõttes on juba asjad korras, aga ikkagist peab nagu kontrollitud liigutustega neid asju tegema, et ei lähe nagu full on, et kui me kunagi seal esimese kuu peal tegime ühe kõne ka vaatis, me ütlesin, et kord tahaks räigelt jalaga panna ja tahaks need lapad puruks lüüa ja aga jah, seda kahjuks ei saanud ja siis ma veel poistele seal lubasin, et Toni ja Pascal, kes siis, kus gymis ma trenni tegin, et ma tulen järgmine aasta tagasi, siis ma näitan, kuidas ma oskan lüüa ka, et selles mõttes oli mõnus ja olen väga rahul ja praegu siia Eesti tulid, siis on ikkagi näha, et natuke kevad on juba tulemas ja on juba kolm päeva oli väga ilus ilm, täna oli selline klassikaline hall, aga noh, pole hullu, ma arvan, et ongi nii öelda see sitan aega möödas ja see oligi selle reisi eesmärk. Jah, kindlasti, aga kuidas seisud on, millal oskad prognoosida, millal Eesti rahvast nüüd uuesti ringis näeb? No tõenäoliselt sellel liigal, mis nüüd maikuus tuleb, ei näe. Ma arvan, et lihtsalt isegi võibolla kui saaks, siis see ei oleks mõistlik. Ei ole mõtet kangutada boxing. aga november on täiesti reaalne. Mul ongi nüüd 16. märts Kaspar Rõivasep võtab mu vastu, vaatame uuesti asja üle, mis tema arvab, kaugel oleme ja nii edasi, et saan uued harjutused peale ja saan nagu jälle siukse vahe kokku võtta, kuidas läinud on, et põhimõtteliselt ongi nüüd kohe saab pool aastat täis, et eks siis näha ole, mis tema räägib ja et jalg on endiselt natuke suurem kui teine. Et ma ei tea, kas ta jääbki siis selliseks või mitte, eks siis ma räägin, et 16. märts saan targemaks ja siis pärast seda oskan võibolla paremini öelda, millal saab ja kui palju saab. Et aga nagu ma olen varasemalt öelnud, et võisteldada on kindlasti veel elu jooksul ja aga lihtsalt tark ei torma, et ma ei näe pointi sinna minna saada võibolla uuesti vigastus või mis iganes ja samamoodi, kui sa tahad ikkagi valmistuda võistlusteks, see eeldab ka seda, et sa oled korralikult commitment ja sa teed trenni, mitte see, et ma kuidagi teen ära nagu. Et ma olen juba pikki aastaid olnud seda meelt, et kui sa ringi lähed, siis sa pead olema reaalselt 100%. Ikka on käidud ju 60-70% ka tehtud neid, no ei ole hea tunne. Ei ole. See pärast on sul endal see sit tunne, et miks ma nii tegin ja miks ma sealt ei pand, noh, maksimumi. Et ühesõnaga vaatame, et kui on reaalne,
jalg kannab kõik jutud siis novembris ja olen ka seda öelnud, et kui jalg ei jäägi kandma või mis iganes, siis ma tahaks teha tavaboksi, et nii palju ikka jalg kannab, et ma võibolla matsu vastu ei võta, aga... No siis ongi peernakkel. Jah. No, Mike Perry vajab ka vastast. Keegi ei taha praegu väga taga. Keegi ei taha. Kui suures Markoga siin niisama tegime nalja, et miks mitte teha siuksid reeglid MMA kinnastega boks, aga küünarnukid on ka lubatud. Päris tummine, väga ägala. Ei isegi... Teliigruus. Ei isegi tegelikult lihtsalt boks MMA kinda või väga fun. Et, no, ruumi rohkem. Jah, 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 nii et täitsa asi, millele mõelda. Jõp, kuidas endal, mis teil toimund on, kuidas läinud, Michael, sul käib kõva ettevalmistus? Jaa, olen praegu ettevalmistuse nii-öelda täitsa lõpufaasis ikka juba, noh, 2,5 nädalat jäänud rajuni, väga pikk ettevalmistus olnud, ka siin mõõnadega nagu ikka haigend 2 korda, kogu aega mingi häda, koob peab jätma trenni ära kuskilt mingid probleemid, aga üldpildis on väga hea arengond ja ma arvan, et tuleb super fight. Et väga põnevil ise näidata, mida ma oskan tõesti, nagu et ma loodan, et ta shootib ja ma tahan näha, mida ma suudan teha, ta näidata ka kõigil, et ma olen kõva arengu teinud ja olen pand kõvasti tundja sisse, et sõidan siin Pärnu vahet ja käin erines saalides tegemas ja tõesti, põnevus on mega, et nüüd ongi, järgmine nädal hakkab tempo vähenema, peab hakkama kaalu võtma ja kõike muud, nii et lõpusirgel. Äge on vaadata, et Eestis on tekinud siuke uus hingamine grupp nagu seal MMAs, et kõik koos teete ka. On, punt on kõva. Et aga on ka põhjust ju, selles mõttes toodi nüüd õige MMA üritus jälle nagu laivi, et selles mõttes äge. Kui te kõik koos seal võistlete eestlased, siis on ka loogiline, et te koos valmistute mingil määral, käite koos parringutel ja asjadel. Jah, see võiks olla isegi veel suurem, ma räägin, see võiks olla isegi nagu veel, et on näha, et seal mingitel, mõned ei viitsi, ei taha, on ju, nagu, nüüd hakkab aina rohkem, see tulema kokku, aga võiks olla veel rohkem, kikis võiks sama asja olla, okei, muidugi osad võistad oma vahel, on ju, nagu hakkame kohe rääkima ka siin, on ju, ja kuusad värgid, kus Eesti mehed võistad oma vahel, aga tegelikult see võiks olla nagu veel suurem, et nagu veel ühtsem, et lõpkuvõttes ikkagi ju, nagu me areneme konkurentsi pealt, et muudes saalides on ikkagi mehi meeldavad võtta, et meil võiks see suurem valik veel olla. Okei, ma tein teile kingituse ka poisid. Oba, let's go! Kaugelt tulnud, siis peab ikkagi midagi kaasa ka võtma. Starter on see, et kui sa taist tuled ja sa neid ninapulkasi kaasa ei võtta, siis pole taist käinud. See läheb väga kulub marjaks ära. See on Eesti põhivauki, see on vaja kindlasti siin. See on väga hea. See on hea kraam. Niimoodi. Kohe võib kasutada. Istelt terve see episod pulk nina. See oli see tugid, oli spordi nädal vahetse. Pardina taga mehele ka siis. Jo. Ma panen sulle... Siis sealt alt sisse. Kuskile. Ma pistan käega välja siis juba. Aba. Jo. Tule julgelt. Aba. Nii, esimene asi sinna. Kardina taha mehele anname veel natukene. Siis... Oi, see on tummine. Chili squid. Oi, kurat, ma seda vist ühe korra proovid ka. See on chili. Edu sellega. Ja kardina taga mees saab ka ühe singa, nii et mõletan, kui me tegime ühe... video kõne seal. Jaa, meil läks tuliseks vaidluseks. Ma libistasin ühe Changi seal toidu kõrvale ja siis... Aga pidi olema singa või? Karl ütles, et singa all the way, nii et... Ma pain üldse Tigerit. Aga saluut, Karl, need on sinu asjad. Määrab seal ära seal taga. Viiksab ka ühe squeedi chilliga. Oi. Ma ei mulle teravad meeldivad, et jah. Ja viiksab ka ühe kõige populaarsema joogi taimalt. Sang-som, legendaarne. Ai. Põhjani. Nii, ja Michael, spordimehele teime mitte algsega, ma tein natuke mangot sulle. Oba! Kujutatud see on mango. Epik. See on epik, ei tassule. Mul tõmbas see neelud käimas. Viimase asjana. Mis fänn oled? Chelsea. Palju õnne siis. Oba! No võt. Astur ka selja peale. London on sinine. Chelsea särk. Aitäh sulle, Endri. Otse Night Marketit. Ei, äge. Ma tahtsin sulle Interi särgi tuua, aga reaalselt polnud. Mul on olemas. Võibolla on see vihja. See on palju parem, see Sang-Jong selline. See läheb ilusti õhtul kohe. Sang-Som. Oot, kingitsed üle antud. Nüüd läheme saate juurde. Meil on esimese asjana siis räägimegi Yakuusast. 16. märts toimub Yakuusa. Meil on 2 4-mehe turniiri.
ja nagu te ekraanilt näete, siis 80 kilo meestest on siis kolm Eesti esindajat, Dmitri Salamatin, Hendrik Teemas, Marko Schulz ja Läti esindaja Raimonds. Aukstik Kalnis tuleb siis neljanda mehena turniirile. Kaalumisel siis loositakse paarid. Mis arvate? Mis poolfinaale näha tahaksite? No siin on kohe selle mõttes, et väike backstory ja me teame, et Teemas ja Raimonds Aukstik Kalnis on tegelikult kaks korda juba kohtunud. Ühe korra aastat tagasi Lätis, Riias, King of Kingsil ja nüüd siis eelmine aasta D-liigil. Mõlemad on võitnud Raimonds. Ja Salamatin tegi Raimondsiga kuu tagasi kas Kus? Läti või Leedu Openil omatööris ja Salamatin võitis Raimondsit. Nice. Nii et Schulz on ainuke siin mees on vahel, ma just tahtsin early pick juba Salamatinit panna. See liikuv vend on. Yeah. Ta on väga huvitava stiiliga. Ta on siuke tricky boy, teeb mingit showd veits. Mul alati meeldid see, et kui fight lõpeb, see mees lebotab kuskil nööride peale. No natuke minul sellega see, et kui sa nii palju showtad, sa pead ära ka lööma mehi. Tõsi. Aga ta on jah, väga huvitav stiiliga, suure kogemusega taiboksis. Mm-hmm. Aga ma arvan, mees, kes võita, on kindlasti Teemas. Mm-hmm. Ja Marko Schulz, sellepärast, et esiteks Teemas on suuteline võtma matsu põhta. Mm-hmm. Ta ei ehmu ära. Tõsi. Ja Schulziga on see, et Schulz võib hoida meeletud tempot. Ta suudab suruda Salamatini nööridesse ja see on minu arust suurim viis, kuidas võita Salamatinit. Mm-hmm. Et sa paed talle surve peale. Just, et seal Leedu Open, kui ta võitis Raimondsit ka esimeses voorus, siis finaalis kohtus Leedu võitlega, okei, kõrgem kaal 86 kilo ka, aga Leedu võitleja no, konkreetselt nagu rushis peale talle, pani haamreid, Salamatini nöörides kinni ei teinud midagi. No, kui ta ei saa oma mängu teha, siis see stiil kukub ära ja eriti ei saa veel klintsi osuda, kuna on kickbox. Mm-hmm. Ehk siis ma arvan, see päris huvitav nagu ise tahaks näha esimeses voorus Schulz versus Raimonds ja siis teised poolfinaalist Teemas versus Salamatin ja, mm-hmm. ja siis jah, väga huvitav finaal. Oota, aga mis see Prismani tuli siis? Võita saab 4000 või? Ma mäletaks nagu 4 tonni. Jah. Poolfinaali aga kaotajad läheb pesema. Ja teine koht vist saab ka siis ikkagi midagigi. Midagigi vist, jah. Aga enamasti ikkagi võtab siis esimene koht ära. Okei. No huvitav. Väga huvitav. See on vee siis juba. Jaa. Ja järgmine on siis 71 kilomehed. Siin on siis kaks eestlast, kaks ukrainlast. Üks ukrainlane ära kodustatud, võib öelda niimoodi. Okay. Kohtan on liideri poiss. Jaa. Nii et meie poiss peimitsed. Kevin Renno Võitlusspordi Akadeemiat esindab siis Markus Mittal. Klubi garant Allan Vallasotõh ja ongi siis Bogdan on liidrist ja viimane mees ei tea ka osas, et kus ta on tuttava näoga aga ei tea, et Timur et huvitav turniir ütles kohe ära, et kindla peale usun, et Allan on favorit kogemuse ma panen Mittali peale Sama noor poiss tuleb lõhub ära üldse. Sama see, et nad ju tegid eestikatel Markus ja Allan fightisid. Ja. Allan võitis selle. Nüüd olekski tegelikult äge, kui nad saavad poolfinaalis mõlemad ukrainlased, lähevad sealt edasi ja tuleb finaalis Redemption. Ja. Siis näiteks mitte. Selles mõttes nagu, kui nad lähevad kohe poolfinaalis kokku, siis no, üks nii-öelda eeldatavasti tugevam, ma arvan, võibolla kukub välja juba siis. Aga ja. No võiks näha, see kunagi ei tea, fight sport. Ütlen, et Bogdan on kõik juuke must obune seal natukene, et ta on väga huvitava stiiliga. Aga siis lahti on tegelikult MMA poiss, väga lahtse stiiliga ise, aga noh ongi, kuna ma olen Schulz ja Bogdaniga mõlemaga palju koos trenni teinud, siis tea, mida nad suudavad ja Bogdan väga huvitava stiiliga. Et raske pihta lüüa, ebameelda temaga teas parri, et ta võib täitsa üllatada seal ka mees, kellel pole midagi kaotada ja mehel, kellel pole midagi kaotada, on kõige ohtlikum, nii et Tõsi. Võib üllatada vabalt, aga jah. Ja Timuri kohta me väga ei tea midagi. Ei tea, jah. Okei, okay, aga meil on ka üks superfight seal. Jah, siit. Naiste vaheline. Kapanen ja Teresa Tvrakova. Dvorakova. Lütame iga üks, kuidas ütleme, Tvork. ei ole, seal on ka vahel, ei tea. Dvorakova, Teresa. Ega tahes,
Teresal väga suur kogemus, 42 pro fighti, 30 võitu, 12 kaotust ja alles 26-aastane tegelikult. Ja 7 KO'd. 7 KO'd, Sigrid vastu. No kui reaalne see rekord on? Ma arvan, et nii veel kuivõrd, ma arvan, et seal on see, et Hollandis on kõigil kokku pandud kõik fightid. Võibolla on sama teemat teinud, vaata. Ta on pandud kõik fightid kokku, amatöörid ja profid kokku pandud, et reaalselt palju see kogemus on. Aga igatahes arvestatav kogus fighte, Tšehhi esindajad on. Sigridi võimeid me teame. Jaa. Loodame, et lõhub ära. No viimane The League tegi Sigrid ikka väga hea fight. Väga hea fight, jah. Nagu tõesti äge oli vaadata ja see, vist korra oleme puudutanud ka seda teemat, et The League on ju kõik fightid üles laadinud ja see fight on vist saanud, ma ei tea, mitu seda tuhat vaatamist. Jah, kas nüüd on? Kas nüüd see on kadunud äkki või? Kas said lehe tagasi? Nad said lehe tagasi, jah. Okei. Okay. Et vahepeal oli mingi häkker sees, jah. Mitte häkk ei olnud, aga seal oli vist see, et mingi copyright, kuna on mingi siukene, ma ei tea, mis riigi oma, aga mingi seriaal, mis on sama nimega The League. Ja siis sealt suruti midagi, et umbes te kasutate meie nime, siis nad umbes põhjensid ära, et see on nüüd täiesti teine kategooria ja blablabla bla, ja ilmselt said siis tagasi. Okei. Okay. Ma tean, et see oli kadunud vahepeal. Oli jah, ma tean, Ja nüüd tuli tagasi siis. Ega äge. Ja mainib ära ka, et me oleme ka Yakuza Fightil kohal. Et lähme sinna, kogume intervjuusi, vaatame oma silmaga asja üle ja siis vastavalt sellele teeme, kas siis põhjaliku podcasti selle põhjal või laseme välja mingi kontenti. Just, reels ja kindlasti peale. Kindlasti, et kohal me oleme ja küsime huvitavad küsimusi. Mm-hmm. Aga siis ongi Eestiga, meil polegi rohkem vahepeal midagi toimunud. Lähme kõige põnevama asja juurde. Siis Glory Grand Prix 9. märts. Jõudsin siis lennuki pealt põhimõtteliselt koju, vaatsin riided ja läksin Unibet sportsbaari vaatama seda. Selles mõttes oli äge, et terve baar oli ikkagi rahvas täis, seal oli eraldi ala pandud siis ka Kevin Renault Võitlusspordi akadeemiale ja põhimõtteliselt ühtegi vaba kohta ei olnud, et pidid toole otsima, et saaksid istuda ja kahjuks siis meie mehe jaoks lõppes see esimeses ringis, et tegin siin omale märkmeid ka, et turniir hakkas kohe meie mehe fightiga, fight ise algas väga teravalt, esimese 10 sekundiga oli juba Richter põrandal, aga see löök, millest siis Richter põrandale kukkus, oli pigem sükka riivekas ja taastus väga kiirelt ära, viskas korra ennast sellili, vaatas korra taevas, pole aga midagi tõus püsti ja tuli väga hästi fighti tagasi. Ja minu mõelest ka taastus väga hästi ja sealt tuleb see kogemus ka mängu, et 15-1 rekordiga selles hetkel nüüd siis 72 rekordiga on ja et see oskus taastud on ka väga oluline, et ta võitiski seda aja, pani käed pea taha, mõni mõttes lebotab seda, tegelikult ta taastuski väga hästi. Mm-hmm. Korra tunduski, et ega ei tulegi vist püsti, aga tegelikult oli sekundit, molesti. Seal ja tuli püsti on, et ja seal juba oskas ära liikuda, väga liikuv fighter, kaitses ennast ilusti, et hea taastume levi poolt ja kahjuks jah, Uku nagu tegi õigesti, et läks lõpetust otsima, see on loogiline, tulebki minna, aga... Me korra puudutasime ka seda teemat ja minu arust ka kommentaatorid mainisid seda, et peale seda, kui knockdown oli ära siis see esimese raundil, siis Uku läkski ainult seda pähelööki otsima, et sealt oleks võinud natuke võibolla tähelepanu viia kehasse ja siis seda pähelööki. Aga eks ta ise teab neid vigade parandusi seal teha, et... Jah. Et võibolla läks natuke liiga ühe nagu mõõgaga seda KO-d sinna otsima. Ja, oleks võinud küll, oli seal hetki, kus levi ja oli tundus, et ei olnud päris ära taastunud, kaitses päris tugevaltena siit nagu konkreetselt niimoodi pead, et Uku oleks võinud minna üles sallaselt mängima, oleks levi catchin seal kehast, aga jah, levi taastus ära ja teine round algas juba vähe teise noissa round lõppes, kuidas... Lõpp oli ju veel see, peale kella löödi korralik haak lõuga. Ei saa aru, kuidas ikka veel ei võeti seal punkti maha, lihtsalt see kohtunik veel ise hoidis seal kinni teda. Saa aru, et sa tegid ise vea võtta see punkt maha. Enne kui neid punkte maha võtma ei hakata, need lihtsalt tehakse. Ma saan aru, samal ajal kella kui on ju kogemata, aga kui sul on kell ära käinud ja sa paned sealt selle sirge, see on kindel punkt maha. See oli terve õhtu tegelikult üsna probleem, see, et kohtunik oli nagu mängust väljas, kogu kuskil selja taga, mitte nagu ready to go seal vahepeal minu arust. Ja lisaks ka see, et kui sul öeldakse stop, siis sa tegelikult ei peagi seal vahel olema, vaid see ongi stop.
jah, aga samas tuleb ka aru saada, et fighterina nagu kurat, sa oled adekas, on nii sees, ja miks ei minda vahele, on sellepärast, et Plasiba lõi kohtuniku nokki üks kloori, ja sellepärast ei lähegi vahele. Selles Uku fighti momentis on ta ju selle taga ja hoiab veel ühte kätt kinni ka seal. Ta vist proovis nagu ära tõmmata halb paigutus tema poolt ka ja noh, lellemalt nagu kahjuks ei oleks see punkt midagi määranud, et pihta ta sai ja damage oli tehtud ja see löök ja nagu mõjus Ukul oli näha ja oligi teist raundi alustas kohe selle võrraga nagu rahulikumalt. Ei tea, kas ta nagu proovis, sest nagu... Me kommenteerisime ka grupis korra, rääksime seda, et ta tegi seda nägu nagu ei oleks midagi. Sellepärast kohtunik väga ei reageerinud ka selle peale. Mm-hmm. Aga tegelikult ikkagi see oli päris puhas tabamus otse lõuga ja ma arvan, et see ikkagi jättis mingi jälje. Sterlingut oleks pead tegema rullimus. Asja head pulli saanud, jah. Aga kahjuks läks nii. Teises raundis, siis teise raundi keskel väga hästi ajastatud Overend Richtersi poolt siis lõpetab Uku turniiri. Ja. Ja milles siis ära ei taastunud, jah. See korralik tuts. No see oli väga puhtalt ajastatud löök ja kahjuks siis see kord nii, aga mis järgmiseks Ukule? Ma arvan, et Kaal on nagu väga lahtine seal, et mina ise turniiri põhjal ütleks kohe, et kas võiks olla Kachabiga rematch või Laiduuni. Mina tahaks ka Kachabiga rematch. Aga ma tean, et Laiduuni kunagi pakuti ka Ukule, Shenzhil, siis nagu Laiduuni jaoks juke reaalne variant. Nad on rankingu poolest suht samas kohas. Uku oli 6, Laiduuni oli 5, noh nüüd kindlasti muutub. Aga et ma arvan, et see oleks huvitav fight ja rematch muidugi me kõik tahaksime näha, mis vigada parans Ukul on nüüd peale seda, kui ta oleks tervena nüüd seal lõpuks. Yeah. Ja teine veerand finaal siis, Bahram ja Tariko Saro. Jah. Bahram võtab siis ühelse otsusega. Sama lugu, nagu oleme varasemalt rääkinud, Bahrami see kiirus ja teravus on ikka päris retsele seviveidis. Et seda oli nagu kõikide, nagu selle 8 mehe puhul näha, et tema oli kindlalt see kõige teravam mees sealt. Aga natuke oli ka näha ikkagist, et vähem kilosi oli ka seal löökides. Kõvasti, kuidas ta ikka Osarot tabas seal haamritega, Osaro tein teist nägu ka, et oli näha ka tal nagu kõikides matches, et oli raske tabada nagu mingit asjadega vastaseid, no hangi hüppega põle, ta lihtsalt ei hüppanud välja. Nagu, oli jah, mitte korda. Rittersi vastu oli jäänud, ta lihtsalt ei ulatu nagu. Küünar rukkideni tuli ja ise sinna puukas ei saanud. Meenutab oma stiililt Kokan Sakit, kes oli ka alati K1 Grand Prix'des oli väiksem, aga lihtsalt oma selle lihtsalt skilli, tehnika ja kiirusega lihtsalt käis nii paljudest üle. Bahram nagu jubedalt laamendab, seal kümnesed haake paneb, aga noh, seal ongi edas, mis räägib nii leviga, seal tihti taban, et nauda laamendab üle. Ta troovib palju, aga... Ei taba, et neid ongi saada, ta viskab mingi 300 punchi, aga tabab võibolla... Südant on mehel ikka täiega. Oi, no meeletult, et... Üks asi, mis võibolla... nagu vaatasid, et tundus natuke siuke nagu ülerabistamine, oli see nagu lähedal distantsil maja löök, et nagu pane see low kick parem sinna juba, et sa oled juba nii lähedal ja siis nüüd kuidagi sealt nagu lähedalt üritad tiibiga lüüa, et kui sa oled distantsil, siis tal paar korda viskas ilusti kõhtu ja isegi sinna lõua alla, aga see, kui sa oled siin kombos, siis nüüd siit seda tiipi lüüa, sul ei ole seal jõudu ja see kuidagi on nii lähedalt. Ja väiksena mehena Osaro nagu suht jurakas seal ka, et aga Osaro nagu klassikane Osaro 2 matchi järjest juba, et väga passiivne, nii Rico vastu kui Bahrami vastu. Ma saan aru, et see Bahrami kiirus nagu üllatas, aga ta esimene raund nagu Osaro alus hästi distantsilt nagu pam-pam-pam. Midagi tegi algus, ja siis oli kõik ka. Ja siis hakkas või ronima ka sinna lähedale ja seal lähedal nad oli olnud, et mitte mingit varianti. See on see teise fighteri oskus, et ta võtab sind enda mängu sisse ja siis sa oledki seal nagu loitsu all nagu nii öelda. Et jah, ja Bahram võttis oma ühelse otsuse ja läks edasi siis poolfinaali ja poolfinaalis kohtub siis Leviga. Aga teine turniiri pool siis Nabil Kachab võitis Adek Puuit ühes otsusega. Adek Puuit ei nüüd üldse mitte midagi väga. Lõi üldse. Nägin ka, kas ta lõi üldse. Jah. Aga tal oli vähemalt see logo, ta peal superbet, oli peal see oli äge. See oli äge. Ja viik grupis kirjutas. Juba vani. Seda kollab. See on minule sponsoriks vähemalt. Jah, aga Nabili poolt... super fight, no. Minu mõttes oli ta nagu, mulle väigelt meeldis, kui ta turniiril tegi, ma arvan, et ta on nagu raske vastane kõigile. Ebamugav. Oiga, no nii tüütu. Keegi käib sul järel kogu aeg, lihtsalt kogu aeg, tumb, kus sa lähed, siis pöörab, elab sul seljas, et Adek Puui nagu proovi seegi teda liiga palju lüüa, et
liialt ajastada nagu tahtis tal ikka matsu anda, aga tema kui tuleb mängida nii nagu Rico mängis, no. Seal on nagu... Et sa ei ikka... pane tugevaid lööke, vaid sa mängid. Ja siis näed clinchis, sa ei võitleda seal clinchis, sa lihtsalt ripud samamoodi, sest ta on nii suur. No mõtle, ta on 157 kilo oli, ta tuleb sulle peale ja sa hakkad teda veel lükkama või lööma. Pane siit topelt, see on 300 kilo massi lõpuks, mis pead ära suruma nii-öelda, see on absurdne, noh, kõik väsivad selle pealt ära, et noh, väga, väga tark taktika ikkagi ja jälle, noh, mees kestab meeletud, täitsa uskumatu. Absurdne, nagu, mille pealt, nagu, ma ei saa aru, ja südame, mida pealt, me mitu korda ka seal Unibetis mainisime, et mees on 150 kilo, 23-aastane, tegelikult saab juba siukse kogemuse. Mõtle, kui ta püsib terve, ta ei saa vigastada ja mis mees ta näiteks 2-3 aasta pärast on. Kuna me tegelikult põllad peavad 2-3 aastat vastu, siukse massi jääl seal. No äkki mingi, et ta tõmbab ikkagi 15 kilo kuivemaks. Aga kas ta on sama siis? Ja, see ei tea. See on päris huvitav, sest ta stiil on ikkagi väga palju nagu lihtsalt lämmatamine. Lihtsalt lämmatab, Pressure fighter, surub, tuleb elab sul otsas. Aga annab matsu ka nagu, laks, no, et ikkagi... Jaa, see väike kiire viska hakkab. Jaa. Need mulle meeldivad, plaks. Väga, väga huvitav taktika, et aga eks tal, ma arvan, hakatakse aina rohkem nagu kohtunike poolt veits keerama. Ma arvan, et tal hakatakse aina rohkem nagu, nüüd nähakse läbi ära, ta nii, mida ta tahab. Tuleb natuke hiljem juttu, aga põhimõtteliselt Rico vastu ju oli ka see, et ta sai kaks warningut seal, et ühe korra nagu lihtsalt elas seljas ja teist korda oli see, et ta hoidis nööridest kinni. Et eks see ongi tema puhke moment ka ja, mingil määral. Ja viimane veerandfinaal siis. Rico versus Huven versus Sofiane Laiduni. Rico võitis kohtunik ühes otsusega võidu. Täis üle jooks. Kindel võit. Pole varianti ka. Pole varianti ka. Selles mõttes, noh, varianti oli, aga nagu Rico on nagu nii targalt ja kaalutletult ja mängib ja just see, et ta ei kuluta tühja energiat. Kui sa võtad, ongi näiteks Bahrami ja ongi Kachabi, siis nad on sellised pressure fighterid, kes panevad väga palju enda nagu resource sinna sisse, et teha midagi. Aga Rico nagu chillib, teeb, feintab, mängib, pup, ta on nagu lightweight, aga heavyweight. Täitsa käisi, et selles mõttes terve turniiri vältel väga meeldis selle venna töö, et on teises klassist mees ja võtab siit rahulikult punktidega siis ühel otsuse ja läheb siis ka poolfinaali. Ja vahelduseks siis turniirile oli ka meil titlifight lightweight title, kus siis Pestati ja Kehl tõmbasid, nagu me siin ka varasemalt oleme rääkinud, siis ma uskusin kindlasti, et Pestati lihtsalt kontrollib selle fight ära ja nii see läks. Et Kehlil nagu ikka fightsportis alati on võimalus, aga samas... Ei, seal paar overend ikka käis ära ja Aaki käis sees küll, aga noh, kaugel ikkagi. Mina, mulle väiget Pestati meeldib, üks mu lemmikuid fightereid, ma ei näe talle, noh, nüüd on ju, lähemegi natuke ruttame ette ka, aga Ekloori paneb 70 kilo kaalu kinni, see oli viimane lightweighti match, järgmine toimub juba welterweighti turniir, on ju Grand Prix samamoodi, Ekloori võtab teise suuna ja Tijani tegi oma viimase tiitli kaitmise ja läheb ka nüüd welterweighti üle, ehk siis nagu ja veel ette rutata, siis aprillis toimub tiitli matchis Semeler versus Chico Kvasi. Lootsin ise, et või loodan siia, et äkki Pestati saab siis nagu superfighti Semeleri vastu, on ju, et noh, nüüd ta läheb üles, võibolla läheb turniiri igates see selleks, aga jah, Tijani näitas väga läheb boksi minu jaoks, väga kvaliteet kätega, kuidas ta sukeldus pika mehena löökidalt läbi, et ta oli ka mitu kuud oli USA's treeninglaagris. Tegi ka ainult boksi ja ma tean, et ta tahtis teha ka detsembris pro-boksi debüüdi, aga millegi pärast seda ei toimunud. Ja siis nüüd siis tuli tagasi Kloorisse ja näitas tõesti taset, et super ja fight. Nende meeste match sai paika pandud siis peale Kehli viimast võitu, kus siis Pestati kutsuti ka ringi. Läks seal korralikuks sõnelemiseks ja lubati nii ühte kui teist. Ja. Aga ütleme, Kehl, ütleme, nagu me ka eelmine kord, kui me arutsime seda, et kuidas Kehl üldse võitleb, siis ta läheb hästi madalale ja Pestati kodutöö oli nii puhtalt tehtud, kuidas ta ajastas neid põlvesi sinna sisse, et iga kord, kui Kehl tegi selle sammu sisse, siis see kuradi pats sinna ribidesse oli ikkagi näästi ja see kindlalt mõjus. Keelil see silm oli ka korralikult kindlagi. Ma tegelikult ei üritsin isegi kordusest vaadata ja kerisin seal mitu korda, et näha seda olukorda, millal tal see juhtus, aga ma arvan, et see oli üks tiip, mis läks nagu veits läbi kinda kuidagi silma. Ja see segastada korralikult ka, mis kindlasti jättis älja, aga noh, siiski ma arvan, et selle taha see fight ei jäänud.
et Pestaati lihtsalt kontrollis distantsi nii hästi ja kraapis kõhu ära ilusti. Keelil olid nagu kassid, oleks kallal kõnud. No, see, no jah, seal kindlasti lugesime ühte kommentaari, kitsid, et Glorious hakata fighterite varba küüsi üle vaata. Et ise võin öelda, mul on olnud Hollandis korra, kus läksin ka Hollandis, olin ka 4 turniiril World Fighting League'is ja ka, läksin poolfinaali ja siis astusin ringi ja siis kohtukis näite varbaid ja olin lõikamatatud ja siis vent oli lõikas mulle nurgas küüned ära. Et see on suht loll asi, aga... Kumb see manikör või pedikör? Pedikür. Tead, järgmine kord Trip Fighti lähed, kuredi. Lasid kohtunikul ära teha. Kohe ära. Kuule, ma vaatan, mul siin küüned veits pikka. Aga no, Dijani see mikse nagu kõhtke kriibitunud, tema kaitseks ma ütlen, et ta viskab ka seda suht nagu mitte nagu ei lükka, vaid ta viskab päkaga, seda. Vaid nii on. Sõike varbakas niimoodi. No sama nagu ta lõi Petsi ära. Täpselt sama asi. Ja no jällegi, no, kui ta võitis Petsi ära, võitis päeva Enrico Keeli ära, ta on kaks matcha, nagu nii domineeriv. Et ma arvan, ainuks, et temale vastu saaks, olekski One'is, Marat Chingis ja nii edasi. Et just. Ta on niukse tasemel, et ma tahaks näha, et tegelikult nagu, no, nüüd Welter Veidis väga huvitav. Tõtsingi seda, see mõte just praegu viskaski pähe, et ta on nagu primis ja nüüd tahakski näha teda tugevate vastaste vastu, mida ta suudab teha, vaata. Et ei ole see, et ta nüüd mingi vireleb siin pool aastat ei fighti või ma ei tea, otsib oma kohta ja mingi vahetab kaalu ja mis iganes. Ja siis see nagu see parim Pestaati kaob ära, vaata. Sest minu meest, noh, ta on nagu suur poiss, ma näin ka teda tegelikult nagu Hollandis sparrimas ja ma näin ka teda trennis. Ta on suur, aga ta ei ole welterweight minu meelest. Minu meelest ta on natuke nagu ma arvan, et jääb raamis puudud siin ikka. No aga toitumisnõustaja peale ja natuke ma näed... Ei, kindlasti, aga ma arvan, et see võtab aeglast. Nagu võttes on teised poisid nagu kvaasi ikkagi nagu suur urakas. Kaugel see turna on see nagu... Ei ole. Ja ma arvan, et hakkad saama tegema nagu heavyweight tehti, teevad seal rankingu fighte ja mini turniire, kes pääseb kohale seal ja nii edasi. Et jah, ja ütleks veel ära, et Dijani oli Fight Weekil haiglas. Nii et oli seal mingid probleemid tervi, täpselt ei olnud, mis seal oli, aga mees oli haigas Fight Weekil, nii et kõva championi süda tulla kaitsta tiitlid nii domineerivalt ja veel nagu panna mõttes kõrvale see, et oh, et ma ei haigas ka, võibolla ma olen veid nõrga. Viis roundi fight. Jah, et ja ikka üle jooks. Ei olnud näha selles mõttes. Tunda ei olnud nagu pildis, nagu et umbes mees oleks nüüd kuidagi sitem, kui ta oli varem vaata. Absoluutselt mitte, jah. Absoluutselt mitte. Ja võt, Pestaati siis kaitseb tiitlit ja peale seda siis tuleb esimene poolfinaal, Levi Richters ja Bahram. Ja väga kaheti nagu inimeste arvamused, et Levi siis võttis võidu. Esa round oli controversial account. Kui kordust vaatad, siis läks nagu ilusti pihta, aga samas Bahram ei jäänud sinna maha midagi mullitama. Ta oli kohe püsti, ütles kohtunik, et joo. Samas kukkus veidra. Jah, kukkus veidra. Kuidagi nagu järsult või ma aga samas sai ka controversial knockdowni tagasi. Vastus, ja kuna Richters võttis teise raundi ära, siis tegelikult ma arvan õige otsus. Kui ma vaatsin seda unibetis seal niimoodi müra keskel, siis mul oli nagu, et ma oleks tahtnud extra raundi näha. Aga kui ma nüüd vaatsin niimoodi rahulikult üksi kodus klappidega seda fight uuesti, siis tegelikult ei olnud põhjust nagu. Et Richters sai esas raundi eight roundi, teise raundi kontrollis. Ja kui kolmandast üle eikand vastu, siis ikkagi see teine round pani sellele fightile nagu punkti vaata. Jaa, täiesti nõus. Mina ka, sama asi, ma ütlengi, et Bahram tegi nagu meeletult tööd, aga need ei landinud. Just. Kaitses see enamus või... Võibolla niimoodi tundubki kõrvalt, et ta nagu tegi rohkem tööd, et siis nagu oleks rohkem punkte pidanud saama. No, täpselt. Ja seal oli huvitav koht, oli lõpus ka oligi just nagu Bahram siis nagu... Noh, nad näevad ju avatud scoring on ja nad näevad punkte ja kuidagi Bahram oli nagu nii üllatunud umbes, kui ta kaotsuse sai, aga samas teil oli punktide arvestus, oli noh, ta oligi, sai oma 10 aastat aastat, vaid jäigi ühe raundi võit ei puudu täpselt, et noh, oleks võinud extra round tulla, aga ma ei tea, minus Glorious polegi extra round üldse. Ei ole või? Pole kunagi olnud minu mõelest, ma ei ole näinud küll kunagi oleks olnud. Rahvas vilistas korralikult seda asja. Kõvasti. Levi saad rääkidagi. Nii hull oli. Päris rets. Aga noh, selles mõttes Levi seda, noh seal igast jutte oli ju, miks me kohed jõuame sinna Trico Verhoeven ja Nabili fighti puhul ka ju seal toimus tsirkust veel pärast ja Marokko fännid ikka on korralikud. Neid ikka oli seal, neid ikka, aga Bahrami puhul, see oligi see vaatse, kui sa mõtled, et ta ei suudud Levile pähe hüpata põlle. See oli nagu nii aiv. Nii palju ei puudu iga kord. On näha, et ta oli väiksem mees, seal ikkagi kõvasti ikka, no 99 kilo alla soti mees, et teised olid kõik seal 13-15 kilo raskemad. Jah, ja Richter siis võtab selle fight ära ja läheb finaali esimesena. Jah.
järgmisena siis teises poolfinaalis Rico Verhoeven ja Nabil Kachab. Ja Rico võtab siis samamoodi selle ühehäältselt ära. Kontrollis jälle nagu põhimõtteliselt esimest fighti, mängib seal oma esimese jabiga üles alla, seal ei ole jõudu, aga see kogu aeg peab tegelema sellega. Et, frontkiki viskas väga hästi, ei pingutanud üle, juba lihtsalt siuke sah sisse sinna. Rico puhul ongi noh, võtab nagu Laiduuni, seal ta survestas Megalt ja võtab ka Chab, siis ta nagu lihtsalt tiirutas ringi. Aga teine gameplan. Ta näitab nagu nii erinevat taset, see ongi nagu, ma võitan Rico nagu, mul ainult nagu kiitust anda talle see, et ta tuled championina, tuled üldse 8 turniiri sisse. Ja, sul ei ole midagi nagu, või noh, sul on nii palju kaalu saada. Sa tõestad jälle ära, et sa oled kõige parem. Ta vahepeal tegi 4 turniiri, nüüd teeb 8 turniiri. Ja ta ütles ju pressikal ka, et mul on nagu kõik juba võtnud, aga see nüüd cherry on top. Ja. Et see on viimane kuredi kirsike koogi peale, mis siin panna, et kui nüüd see ära võtavad. Ja raha selle mehel ka vaja otsuselt pole. See vendel on väga elu. See oligi naljaks kogu küsiti kõigit, ma olen paljud öelnud. Küsiti, et mis sa 500 tonniga teed, siis seal Adek Puuvits ostan Lambo endale. Siis kesvis ehitan maja, Rico oli juba mingi, ma ei teagi. Ma just ostsin maja, võibolla teeme siis maja renoveerime või. Ja aru, vennal on hea elu on ja... Aga jah, Kachabi vastu täitsa ühehäälne otsus ja mis minu arust kõige nagu hea fight ja mis see lõpp muidugi, Jamal Benzadigi käitumine siis proovis seal siis Ricola jalaga näkku lüüa kuskil kõrvalt tagumise mehena. Absurdne käitumine. Kloon, teed trenni ja fight kelku. Ei saad ka turnalene. Ei no ise sai niimoodi kelku Rico käest, paha hakkab ja siis tuled vehitse kuskil tagad, hoia kinni mind viik, ma panen siit tum. Ja, umbes siuke, no ma, ei, nagu, ma loodan, et Kloori nagu pani pildi, et teevad nagu nüüd sellest mingi uurimise ja... Ja see tuli, jah, pani pildi, et see on nagu investigation, under investigation, et mis toimus seal täpsemalt. Sest et kui teleülekandes näitas seda, siis seda algust tegelikult ei näinud, vaid pilt tuli siis juba ette, kui seal kuredi mingi mürseldamine käis ja siis pärast näitas seda kordust, kus ta seal üritas jalaga lüüa. Ja case oli siis see, et kes pole veel seda case'i teanud, seal oli see teemas, et Kachab hakkas ütlema või hakkas Kachabi treener siis Said El Badoui ütlema siis Rico treenerile, et kohtumis aitavad ja umbes Rico aidas kogu aga, et tegelikult Kachab tegi ise nagu breiki, see nagu ruulsa ja see kõik aus, ta hoidis käega nöörist kinni värkida, suunas Ricot kindale poole kogu, noh nii saab, et hoiatati juba, ta tegi veel ja veel ja võeti punkt maha, et siis selline neil probleem, aga noh Kachab juba mõtlen, väga hea fight Rico vastu, championi vastu, siuke nagu südikas ja väga võrde fight, kus champion pidi pingutama väga, et mitte minna su plaani kaasa. Mm-hmm. Nagu sa ütlesid, et kindlasti, nagu, ka võtan 2-3 aastat, ta kasvab veel nagu meheks, ta tuleb pauku aina juurde kogu aeg, ehk siis nagu reaalne contender, aga jah, see lõpp nagu oli väga inetu. Ja loodan ise, et Jamal Benzadig saab bänni lihtsalt. Ma nii koppeesta käitumisest. Ta on jäänud steroididega vahele. Ta on nüüd ta tegi siukse lolluse ringis, on ju, et ise turniiril ta ei osalenud. Ja siis tõmbleb seal kõrval, et ma ei tea, puhke jalga, mõtet on minu omast täitsa. Sai kelku ka Ricot inatult, nii et jah. Aga kui sa võtad nüüd näiteks Richters ja Bahram versus siis Rico ja Kachab, et Rico läheb finaali kindlalt värskema mehena. Muidugi. Et Richters tuli ju seal... mitu korda juba kummuli käinud enne, noh, kõigi see eight count oli siuke show. Aga ikkagi ta oli ikka küpse, ta oli täitsa. Aga tal oli juba enne, sõda all, enne. Et Rico ju kontrollis ikkagi mõlemat fighti, et ses mõttes, kui seal on siukest umbmäärast vehkimist palju, mida ei olnud Ricol, versus Bahrami vastu, siis sa kindlalt oled tervem nagu. Ei, Levil oli näha, ta oli ka jalad ikka küpse, ta oli ka keha oli küpse ikka, noh, et seda oli näha. Aga jah, ägedalt räägime pärast siis seda finaali lahti. Jah, siis oli meil ka veel vahematš, mis oli minu arust huvitav, et see nii kõrgel oli, Ilias Hamush võitis siis Ivan Kalasit kohtunik ühes otsusega, väga... Ma ei saanud üldse aru, kuidas see otsus nii pidi läks. Vader fight. Väga veider, see nii kõrgel oli üldse, miks ei on Tijani seal üldse? Jah, sama, et paned tiitli fighti kuhugi alla soenduseks põhimõtteliselt siis see fight. Võibolla, et ongi olid suurte fightid nagu lõpus või midagi, sükst kaalu järgi võibolla või midagi. Äkki see Tijani oli 5 round, et sellepärast, et võibolla, et hea pikem paus, igatahes see match on super veider. Väga veider, ma kirjutasin üles ka, et tabatud löökid arv Kalasil 115 ja Hamuchel 51 kokku kolme raundi peale. Ma vaatsin ka seda, uskumatu. Ja Hamuche võidab, kuidas see reaalne on? Ma ei tea. Seal oli kõik roundid domination nagu. See Kalas oli hull vana, hullu energiaga, oli peksis enda peas. Ja tegi pulli ja selles mõttes
ma nagu olin täiesti, et ei saagi aru, kuidas siuke otsus. Ja kas minu mõelest Hamush sai viga, nagu sai viga ka teises raundis, kas keha lööklaks läbi või kolmandas, ta tõmbas täitsa kokku ära ennast turtlisse, täitsa kokku, ära nagu lugama takatud, aga jah, veider otsus. Seal oli see, et ta taganes nagu krõnksus ja siis oligi kommentaatorid ka ütsid, et siin võib vabalt nagu kohtunik minna sekkuma, et hakkab lugema, kuna ta nagu, noh, kehakeel on selline, et taganeb ja... Kohtunik läheb nagu kaitsma teda, et kui... Et sellest fightist absoluutselt ei saanud otsusest aru, et kes iganes tahab või viitsib seda järgi vaadata, siis nagu, ma ei teagi, kuidas Glory's siukene asi sai juhtuda, et nagu... Veider. Kui sul ikkagi significant strikeide vahe üle poole... See on absurd. Siis kuidas sa kaotad? Ja siis mille pead sa võidad? Siis see teine vendi teidki, ta tegi kolmandas raundis 8 lööki. Noh, absurdne. Ta oli, seal siis sai viga minu mõnest ja seal ta tõmbas äkki turtlisse. Äkki oli, seletaks ära, miks ta ainult 8 lõik lõin. Täitsa müstika. Vader fight, aga jah. Ja siis co-main event oli Tarik Kababes versus Tonegi ja Benja ja meil tuli And New jagatud otsusega siis. Võitis Kababes ja tuli champion, ta oli siis interim champion ja nüüd siis võitis ära Tonegi ja Benjalt tiitli vöö. Jõhkar fight minu arust fight of the night. Absurdne, seda rikk on nagu... Üks raund ühele, teine raund teisele, jälle vastupidi, neljas ja viies otsustas. Ja minu arust isegi viimase, viienda raundi viimane minut otsustas seda fighti. Siis see oli sinna maani nagu close. Et Tarik suutis natuke rohkem panna survet peale ja tabada ka mingite löökidega ja mina arvan... Toni oli Onibetis, vaatasime seal koost ja siis ta ütles, kurat, kuidas see vend võitis. Siis ma ütsingi talle vastu, et nagu lihtsalt see lõpu viimane surve päästi võitis selle fightina. Tihti on jah see, kuidas sa näitad, kas sa surud peale. Tonegi on ka suht juhtse liikuma. Ta pani selges liikuma Abena päris palju. Just. Abena tabas väga hästi see põlvkäsi kombo, väga ilus. Selle kirjutasin ka endale aga ta rikk nagu nickname tank, siis ta lihtsalt surub ja ta on täiesti kutju ja ta ikka surub nagu. Jõhker, kui ta loog ikka viimases raundis ladus, et lahe champion, ma arvan, kes on nagu uus champion, on nüüd väga juba lahe ja ma arvan, et temalt näeb põnevaid fight, aga kas ta kaua ta championa püsib, aga nagu ta on igakord äge, ta tuleb igakord lammutama ja ta ei anna alla, et selle mõttes on... Aga samas oli teises raundis naljaks olukord, kus siis kohtunik jäi taaskord natukene just. Hiljaks vahele minemisega, Tarik siis keeras siukse pool nagu selja või külje ette, ja Peena lõi teda siis nagu sinna. Tundus, et nagu läks kahel lauku. Esimene läks kahel lauku ja teine läks mööda ja see mis tegi nagu kukkus kuredi, nagu oleks penaltit tahtnud. Reaalselt ta siis tunnust ära, kus ta oli. Reaalselt mõtles, et siin läheb sukelduma ja siis kordusest on näha, et null touchi oli ja seal. Ja veel hüppas treener ringi. See peaks olema kindlalt nagu punkt maha. Just. See on nagu jällegi absurd, et sul hüppab treener. Mis treener teeb? Ja ref veel ütles kuredi... nagu coach out, vaata, nagu niimoodi konkreetselt. Coach on mingi, ma vaatan, kas ta on korras, mida sa vaatad, mõts käib mine ära. see oli ka naljak. Et natuke anomaaliat selles Glory eventis oli. Just kohtunike poolt, et mingid valed otsused ei jõuta õigel ajal vahel, ma ei tea, keegi seal kuskil kuridi peale fighti tuleb ringi, läheb mingi semiseisuks, pardakki oli palju, nagu, et ma arvan, et seal nagu peaksid natukene turvasi juurde vist sättima ja samal ajal kohtunik on natuke Marokki rohkem on vaja mingid ajad ette panna, see on nagu jalgamängudel. Ja tihti on kõnda Marokkidega seal nii palju probleeme, aga kuulsin ka ühe sõbra käest, et ega ei olnud väga hea event, mida kohal vaadata ka. Miks? Et istusid nagu väga kallitel kohtadel ja nägemine oli väga kehv üritusel. Kaugel. Plastik toolid täitsa prosta kõik, nagu sõike üli ebamugav, nagu vee järjekorda, mingi tund aega pika, et kellel mis on ju alkoholi, midagi ei müüda, sõike nagu veide, nagu sõike väga... See saagi müüa, Marokkid lõdiks, aga isegi vee järjekorda, tund aega, ütlesid nagu korralduse mõttes nagu väga, noh, ta oli nii suur 30 000 inimes kohal on ja et ütlesid, jah, ei olnud nagu hea meel, ütlesid, et meie teliig on ka parem, et siuke huvitav, aga eks see ongi maitse asi ka mingi määral. Jah, aga jällegi, oota, on 30 000 inimest seal? Seal pidi olema minus 30 tonni, räägiti küll, et täis maja 30 tonni, kui ma noh mingit pilte nägin, see oli ikka jõhkar ikka, väga jõhkar. Aga noh, samas siis ongi raske moomata seda, et kui meil teliigil on siin 3-4 000 või ma ei tea, maks 5 000, siis see on natuke teine tera. See on ikka juba kommerts, noh, see on teine asi. Ja peamatsis, turniiri finaal, Rico Verhoeven versus Levi Richters,
No kurat, see oli ka äge fight. Oi, väga meeldis. Oi. Lihtsalt see, kuidas Rico kontrollis esimene round. Ja ta sai vist essas roundis, kuna kohe 2 eight counti kirja. Ja no üldse, kui see finaal tuli, ma kodus noh, vaatasin sõpada, ütlesin ka, et selle mõttes nagu olisin taser, tuled aser oleks nagu rohkem showt pakkud, noh, mulle tundus, et levi oli siuke juba nagu jalad olid peen. Ta sai mingi 3 low kikki sinna sisse ja siis ta juba selle pealt oligi see 2 eight counti põhimõtteliselt. Aga Rico töötas, vaata ka hästi töötas põlvedega low kikke, sisse, välja, levi jalg, krimassid näos, või ta ette kui valus, see on kolmas match õhtul. Et tal, mis tal nagu, ja ma olin sama, et nagu sul on 2 seda juba pandud. Täiesti crazy. Sa lähed uuesti nüüd ringi ja Rico vana kuridi, vaata selle venna reie lihas on siuke, need kuridi võbiseb lihtsalt iga sammuga ühelt poolt teisele. Aga selle meal on pakki jalga, täitsa kreisi. Seda kordi fiskarsiga lähed peale, ikka ei midagi. No, Rico on minu jaoks kickboksis siis suurtest meestest goat ikka täiesti kindlalt. Aga noh, ja ongi räägime. 10 aastat võitmatu või? Jah, ma vaatin viimane kaotus oli 2012 aasta minu ennast. Karl, palun vaata järgi, kas ma eksin, millal Rico viimane kaotus oli. See, et kuidas ja see ei olnud ka Glooris, vaid see oli kuskil mujal, kus ta kaotus. Ma vaatan, et Karl, vaata palun. Rico ka see ka, et kui ta lüüakse ise perseli, siis ta tõuseb püsti, siis ta taastub natuke aega ja siis ta läheb veel jõhkramaks, kui ta nagu muidu on. Me olime Unipetis samas istusime seal, vaatasime seda ja siis Viik ütleb ka, et nagu mis moodi see võimalik on, et siin lüüakse eight counti nii laiali, teises roundis siis Richter seda spinning backfistiga tegi ja see mees läheb paremaks. ta oli nagu, shit, nagu ma veel 10-15 sekundit. Terve aeg optimeeris seal niimoodi vaikselt pop, korjan oma punkte, chillin ja siis kui mind kordi persel löödi, siis okei, nüüd on vaja tööd tegema hakata. Muidu mängis nii sama ja siis, nüüd läks asi tõsiseks. Aga seda on olnud ju ennem sadiikide ja paderite ja overriimidega ja kõikidega seda sama asja. Ma mõtlesin, et on nagu suht lambi finaal, kui see levi selle spinningu pani, ma olin niimoodi, mõtlesin, et palun tule püsti, et see ei ole su lõpp, vaata, see ei ole su lõpp, tavai, vaata, ja õnneks, nagu, ongi jälle see, samas ma ütlesin, levipool, kui tuli maas püsti, mist kuidas ta taasus ära uku vastu, on ju, sama Rico, püsti, põhimõtteliselt jooksis nöördesse ja ei lebata. Väga targalt. Taasus ära, otsis klintši, levi proovis lammutada. Täpselt, 40 sekki sai endale sükkest taastumisaega. Jaa. 2011 oli see. Nägid. 2011. Ja kelle vastu viimane? Ja ongi, Jamal Benzidi Sadiki just viimane kaotus. Et see ma ütlen, et ise võibolla isegi mõtsin korra pärast äkki Rico nagu lõpetab, et on kõik tehtud, aga ütlesin, et tal on veel kõvasti sees, nii et... Aga mõtle ka, 74 fighti ja 10 losse. Aga mida me vaatasime, et Bahramil oli üldse 65 fighti, 58 mingi KO'd ja üks kaotus. Ja nüüd on kaks, jah. Täitsa absurdne. Oma, et... kõrdi resumee siis sellel mehel. Ja Rico siis taastub eight countist ära ja teeb ise 2 eight counti vastu ja kuna on turniiri reeglid, siis 4 eight count lõpetab peo ära. Ja muidu oli siis turniiril oli... Et ühes raundis on 3 meest. 2 ja matchis 3 äkki ja finaalis oli raundis 3 ja matchis 4. Minu mõttes oli nii pidi. Et finaalis olid tavareeglid, aga turniiris olid vähem knockdowna. Aga mis Rico oli järgmine? No, ma ei teagi, kes teil või nagu mis ise tahaks näha Roman Krikled kuidagi, aga see ei ole võimalik, aga tahaks näha Roman Krikled oleks juba äge challenge. Aga nagu Rico ütles ise ka peale seda, et küsiti ka, et mis sa teed? Vacation. Las nad mõrseldavad seal veits aga keegi vist ütles ka seda, et enne turniiri, vaata kui juba announcedi 8 mehe turniir välja ja siis Ricot veel ei olnud turniiril. Siis olid ju mingid videod, kus see mis chillib kuskil ka perega kuskil puhkusel põhimõtteliselt ja siis kui announcid ära, siis juba kuskilt mingid ruumorid tulid, et see mees umbes kanti jääb maha, et umbes see mees chillib kuskil ja ei tee korralikult trennigi, et see mees palju üldse arvestatav vend. Tegegi 4 nädalase kämbi ja tuled lööd kõik ära. 500 on 4 nädalas, kuule, come on, easy money. Et jah, müts maha. Rico ikkagi näitas tõelist täpselt sellest kuninga taset seal, et kõik matsid kontrollis. Ja veel just see, et see finaal oli selline, et
nagu saigi Diamonds kuradi surve all näitas seda, et on ka teemantid sees. No. Ja, ise tahaks näha nüüd, mille tagasi minna siis co-main eventi juurde, ma tahaks näha Tarika Babes ja ma tahaks, et läheks Bahram kaalust alla tagasi, light heavisse ja teeks see Tarikiga. Vaht see oleks rets littimine viis raundi. Just. See oleks aga fight ja siis... Ja ma ütleks, et Bahramil oleks seal rohkem lootust. Knockouti variant on nii palju suurem, sest tänu selle kaal on sama. Ja ta on, mis ta oli 99 kilo, light heavyweight on ju 91, nii et mis ta võttas on, ta ei veitsi algeti ja võtab ära ilusti, et tegelikult ongi light heavyweight. Ta on ju heas vormis ka, aga ta ei ole ju mingi. Jaa, aga ta mõtled, et ta varem olnud, et ta saab ka hakkama kindlasti. See on peits riisi vähem ja ongi see 7 kilo läinud. Ja no Rikole... Puhutad lamba peal riisis, jah. Ja Rikole vastatakse... on ju Plasiba on ikkagi seemest on ikkagi väljas vigastusega ja Plasiba on ikkagi number 1 kontender on pikka aega nii et võib-olla äkki Bahram teeb hoopis Plasibaga ja teevad siis Rikoga nii et tegelikult on fight mis tuleb ja on mida Glorile vaata nagu ma ütlesin on ka siin ägedad üritused tulemas äge karikas tehti ka ja need sõrmused cool. See on selles mõttes äge nagu uus lahendus et igale mehele tehti oma sõrmus ja kes siis selle ära võtab siis saab nii-öelda iga kõigi mehe sõrmused. Nimelise sõrmused endale paad niimoodi nagu see Thanos. Käid ringi sellega. Rico on kindlalt Thanos. Nende reitega kindlasti. Aga Glooriga siis tõmmame otsad kokku. Rico on king ja kes vastu taab vajelda, võib ta ka seisu panna. Järgmiseks siis UFC 299. Et, kust maalt me seda kokku võtma hakkame? Et ma mainin ära ühe Priil Emsis ja ägeda venna, kes nüüd UFC-sse tuli tegi debüüdi Robeliste Spain. Ma pain endal kirja kõik faktid, et ma ei eksiks kindlasti. Esiteks on tegemist 35-aastase Kuuba UFC debutendiga raske kaalus. Me teame kõik väga hästi, kuubakad võivad olla 60 ka, need ikka jaksavad laksutada. Oe, Romero, 85. Teiseks on tegemist 2012 aasta Londoni olümpiamängude taekwondo pronksmedalistiga. Kolmandaks tal on MMA rekord 5-0 ja 5 knockouti. Ja neljandaks on tal viimase nelja fighti võitlusaeg kokku 37 sekundit. Kaasa arvatud see sama 18 sekundit KO nüüd UFC debüüdil Josh Parisiani vastu. Jõhker, ta on nüüd räme jurakas, ma olen pilte näin edasi, aga ta on ikka jõhker loom, et see reach on juba nii hull. Ja tal on nüüd siis kõige pikem reach UFC's suurem kui John Jones'is. Siru ulatus. Aga, ja seda me küll jäkkasin. aga liigume edasi kohe, ma ütlen sealigi hea siuke fight, aga liigume edasi kohe Matheus Kamroti juurde, kes siis võitis Rafael Dos Anjost ja no, nagu me eemalt ka mainisime, et mis on, kui me rääksime, mis on tulemas ja ma ütlesin ka, et kui Kamroti Dos Anjos on prelimsides, siis see kaart on ikka päris kõva, et nagu siuksed mehed teevad prelimsides fighti ja fight oli väga, väga hea Kamroti kontrolli all maadlusega. Ja siuke tavavaatajal kindlasti ei oleks see häirivold või nagu igav, aga tehniline maadlus ja tehnikutel kindlasti meeldis. Ja Kamrot ju tegelikult võiks ammu juba top 3-ga ka teha, aga kuna ta ei ole siuke väga entertaining fighter, võibolla sellepärast hoitakse natuke pelal tagasi. Kaks. Ja, pelalli moodi ka, jah. Aga no esimest rannis sai kõvasti kelku. Ja. Sai kõvasti head ära kukkud seal. Üllatus on isegi seal, et Dos Anjos nagu nii vägevalt. Ja, Dos Anjos 39. Ja. Suud lõpusirgel mees juba. Aga tegi hea fighti Kamrot. Ja noh, Kamrotil ongi tegelikult oli ju, kui Volk tegi Mahatševiga siis selle short notice fighti, siis tegelikult oli ju Kamrot oli ju backup fighter. Ja ta lasti nii-öelda üle, siis ta tegi Fisieviga läks põld, sai selline lambi võidu ja nüüd siis tegi Anjosega, et ta on suht ka ripakil seal lightweighti kaalus, aga nagu sa ütlesid, et ta ei ole teed väga põnev ja praegu läheb peale see, kes on põnev. Et ega ma väga ei näeks teda, et ta maadaks ära ka Topuria Federweight, minu viga. Et Mahatševi ta nii või ei maada, et seal pole küsimus ka, nii et lasta teeb veel natuke fighte seal. Selle igavuse kohta ongi see, et kui sa ei oska näha neid asju, siis sinu jaoks tundub igav. Et kui ma kunagi mäletan, kui Raju oli Kalevi spordiallis, siis me olime alustavad taiboksi mehed enne. Ja me läksime Rajule ja siis me olime ka nagu sõra, mis siin toimub. Sest et sa ei saa aru. Täna, kui ma juba oskan seal vaadata näha, siis ma tegelikult hindan seda hoopis. Ise ka natuke tšitsi teinda enne, natuke maadust. Et eks ei ole see, et... kui sa oled võõras nii-öelda spordile, siis sa tahadki võibolla lihtsalt seda actionit. Tahad nokkina, tahad näha, et keegi bounceiks peaga osta floori. See ongi, mine vaata One Championshipi, seal saad lähed. Seal on kõige rohkem KO-si, see protsent on neil top 1. No UFC-st tuli seal ka ikka verd ja nokke kõvasti, et kohe järgmises fightis Curtis Blades nokateerib Chelton Almeida teises raundis.
huvitavalt puuri vastu puuri oli ise seljaga ja... ise vastu ja nagu ongi pildid näha ja. Ja siit hammerfistidega lihtsalt litib noh Almeida nagu tugevalt maadas, tal olid, Almeida oli minu mõelest äkki 11 fighti win streak ja tugevalt maadas jällegi iga fight nii-öelda ja siis Blades nagu teine round algas kohe Almeida shootis ja bam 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 hammerfistidega päris inetult sai matsu ikka Bladesile nagu tänu sellele võidule paukudi Tom Aspinali nüüd siin kohe noh, see endal on muidugi too much, aga Aspinal ütles, et teeme ära vaata sest Aspinalile pole nagu vastast siin või nagu ei leita vastast jälle ripakel, see on keeruline seis see John Jonesi ja Stipega, selle kaal natuke kinni ja. Mingi lahendus peab seal tulema et jah, Jones on korraga jämmu praegu käis tais seal Carolina Jimmis korraga higistas seal ta oli kuskil komedis jõul ka täiesti tongis mõlisis no ma arvan õlle läheb õlle ja purksi peal no las ta naudib aga liigume edasi meie main kaardile ja main kaardi avas meil Piotr Jan võitis siis Song ja Tongi kohtunik ühes otsusega Jan oli suht edas esimene round iga kord kui viskas low kicki siis oli väga hästi kodutöö tehtud siis Songi poolt et iga kord kui low kick tuli kohe counter sinna ja need tabasid et ja veel lõpus maadlusega sai seal ka tuppa korralikult et ta tegelikult leidis enda rütmi alles kuskil teise raundi lõpu pooles ja kuskil nelja või isegi viimase pooledis minutiga ja võttis see raundi ära seal maha võtmisega on ja esiteks muidugi püsti ka et korralikult tugevad haagid ka ikkagi aga see maha teise raundi teises pooles sai ennast nagu käima et oli essa raundi täiesti krampis ja kadunud ma arvan et seal oli see et Song lihtsalt pahutas siukseid paukasid nagu sealt ikka püstis paukus korralikult ikka et vaatsin ka, no joh, haidiisi väike kinnast tuli upper, haak, over, need lendasid siuksed paugud, ma arvan, et Janne lihtsalt nagu nii natuke kartis nagu lõige vaatuse minna, mis on nagu õige, Song on nagu väga tugev, aga nagu näha see vaibus nagu iga raundiga ja võitiski üle. Et ja, nad on kaks kõige tugevamat lööjad ka bantamweightis minu arust, seal ju üleval pool on ju Vera, Sandhagen, O'Malley, Jan ja Song on ju nagu jõhkred, paugutad, suuke power on tagan. Jannil toimisid upperid. Teise raundi siis oligi, ta sai natuke oma ja see siis nagu need upperid tabasid niivõrd hästi, et lõi ma arvan Songil veits natuke rütmisassi ja kolmandas raundis oli veel paar tükki ja ma tegin endal märkmed, et võtab teise ja kolmanda raundi lõppudega just fight ära aga championi materjali mina seal ei näe jah, jälle siuke close fight Jannil päris raske nagu ka 35, nelja kaotuse pealt tulnud noh, mul ei väga hea meeldi, et ta võitis nagu, ta on nagu väga laheda stiiliga mida striker on nagu mul räigelt meeldib ta aga väga raske ta peab ühe veel võitma titli peale seal see on selge, ja seal on veel seal on veel ees ta peaks veenvamalt võitma kui nüüd peaks olema, okei, see tuleb edasi on ja O'Malley, Merab on ja siis Jan on nüüd mõlemale kaadanud on ja no Chitoga selle ka vahepeal ära teha või Sandhagen on ka veel no Sandhagen räägitas, et Umar Nurmagomedoviga on suht kindlad Sandhagen ütles ka, et kuna Umar ka võitis nüüd et siis Sandhagen ütles, et mul ei ole vahet see on korra juba puhutud kuidas Joe Rogan ütles Jan avas main kaardi väga hea tuline pahutamine ja võitis võidu ja järgmise siis Jack Della Madalina võitis Gilbert Burnsi KO-ga kolmandas raundis et nagu pildi näda sama põlv oligi, et Burns siis shootis takedowni kõige suurem üllatus, et Burns nagu ei olnud üldse nema ise Kuul minu mõttes kaks raundi oli nagu väga hea. Ei oli jah. Domineeris. Aga ta ei olnud nagu nii agressiivne kui tavaliselt. Aga Jack on hea striker, väga hea striker, et tuli ilusti püsti maadusolukordast ja no see põlv oli inetu. Korra vaatasin, äkki lõpetati vara, aga kui kohtunik Jacki ära... Ei, Burns oli täitsa ala. Burns oli täitsa väljas ja vaatasin siis ka, et siis oli väljas, pole midagi. Elas ju ilusti viimase raundi mingi pooldest kaks minti, kui pooldest minti elas lihtsalt otsas väsitas järsku lasida minema ja ta tahtis minna uuesti teda maha võtma ja see mis ajastas täpselt selle põlve ja siis ei olnud enam midagi teha. Ma ei tea, kas see oli see sama koht, kui Burns proovis võtta Dagestani handcuffi tale siia alla ja siis Jack ronis puuri pealt ülesse ja minu mõelest siis ta sai vabaks ja siis Burns kohe shootis uuesti ja siis tuligi minu põlv näkku oli jah vist et no ilust aastat põlv ja huvitav asi veel ju Madalena murdis ka käe luu siis lõpuks sest fightis ja ta on nüüd eemal pikalt ta oli ikka täitsa snap nagu siit jala lõgi blokkimisest murdis käe luu
täitsa, see oli ikka, ma täna tuli just pilt üles insasse, täitsa cracked oli ikka nagu, ikka inetult puruks, et jõhker võit ja nüüd on siuke jälle, Chuck ka nüüd päris huvitava võidu tegi, on ju, Burns oli seal rankingus top 5, kõva hüppe, et... Ja tema oli 11. Jah, kõva hüppe. Vaata, Gilbert oli 4. Jah. Võimalik täitsa, võimalik täitsa. Mitte 5-4 oli ja ma just neljas. Panin endale kirja, et Madalena 11 ja Gilbert 4, et noh, palju ta tõuseb, ega ta neljandeks ei tõuse, ta tõuseb seal mingi 6-7 või? Sama Suga tõusis, kui võitis Janni või tõusis 15-lt ühele. Nii et kõik on võimalik. Kõik on, no tegelikult oks aus ju, võtad Skalbi, lähed tema asemel. No. Ei, top 5 võib vabalt saada. Ei, top 5 peaks saama, yeah. Suukse võiduga peaks saama. Ja miks mitte näiteks, kuna ta on Western Australia ja Perdis kuskil main event teana, mingi kõva top 3 vastu. Aga no käsi nüüd, Kati, minu mõelest äkki nad lähevad see aasta, mingega lähevad Austraaliasse nii vina, nii et ideaalne koht, kus ta panna jälle suure kaardil mingi contender fight ja seal. Aga järgmine fight on siis ju debutant, keda me oleme oodanud pikalt UFC-sse. MVP, yeah. MVP. Michael Venom Page. No täitsa crazy show mees, no. Käed all, karate stands, teeb feinte, liigub pop-pop. Väga ebameeldiv. Väga ebameeldiv. Väga. Et, kõige ägedam nagu... oli see, no ta on nagu videomäng, vaad. Täpselt. Taod ise seal samamoodi neid spinnele. Ta pani neid spinning ülevalt alla. Väga ilusti ajastas. Sa nagu keerad, ja, siis... See veits meenutab 12 mulle 12 kuute ja siis paad veel ülevalt alla ka veel, vaad. See veits meenutab Young John Jonesi, vaata, kus see, mis ja, ka tagant ja. Kogu aeg sah keeras ilusti selle... Usa ta keerab lõpuni. Veel rohkem, et ta läheb nagu veel... Ülevalt siia, alle. Jah, et see nagu veel läheb, vaad. Jah, no Kevin Holland oli näha, et kolmas oli ikka, no ongi ütleme ärast ühes otsusega ka, ja oli kolmas round oli ikka Kevin täitsa nagu frustreerunud. Täitsa nagu kaks peal. Läks närvi, tegi teda järgi isegi. Jah, täitsa jooksed, aga pihe kinni siis. Esimeses roundis veel ma mainin ära, et oli Holland sai takedowni, oli korra võimalus saada ülemist giljotiini, aga MVP kohe keeras täpselt õigele poole ja oli kohe väljas. Lasi ta mounti, keeras ära ja vist välja. Tegin omale märkuse, et kolmandas raundis paeb full haamri näkku Michael ja siis lihtsalt hakkab tantsima. Teine mees on maas seal mingi kordi pool, kordi taastub. See oli inetu. See on kui frustreeriv, sa vaatad, türa ma sain just siukse paugu sisse ja nüüd mingi teine vend lihtsalt kordi hõljub siin kordi mingi tangot. Aga kes, nüüd on ju see koht, et kelle me nüüd anname talle siis? Jälle raske, Steven jälle raske. Thompsoni või? Ei, keksid, just lugesin ja MVP ütles ise, et ei taha. Ütles, et see, et me elame samasuse stiiliga tähendab tihti peale, et ei tule nii ja fight, et ei taha ise. Ütles, et mõtleta fight tema arust. Ja Thompson on ju natuke nagu ära väsinud. Vot see on fight, mille laaks näha. See on hea fight. See oli ka üks. See võttis sõna ka seal midagi paukus selle. See oli üks fight, mis oli ka teemas. Ta ei usu, et Holland sõidab üle. Niimoodi ütles põhimõtteliselt, et pole varianti ka MVP. Kui see teha main event kuskil... O2 Arena Inglismaal. Jah, jõhker. Toole hakkab lendama rahvas. Jah. Huliganid on kohal kõik. Võibolla Ian Carrey peab lasma oma naise trash talki rääkima, siis äkki tuleb ka midagi. Laseb Page'il ka proovida. Jah. Veel tahaks näha teda. Väga... Cheeky. Aga jah, Page, kõva debüüt suurel kaardil ja co-main event. Dusty Poirier versus Benoit Saint-Denis. Ja võitis siis knockoutiga teises raundis. Mm-hmm. No, kohe väge fight. Jõhker. Entrance seal, Diamond Poirier, mu üks läbi aegade top 5 fighteri, kindlasti väga sümpaantne, väga äge vend, väga aus vend. Teie pead kaste ette puha. Tuleb sinna siis... see peaks lauale olema praegu. Yeah. Pay the cost to be the boss. Tuleb mulle külma värin, et peab võtsin ikka veel vaata nagu... Mees on üle 10 aasta UFC-s olnud ja ikka veel tuleb ja teeb ja lööb nokki. No, jah. Ma kirjutsin endale ka, et tõeline legend nagu, et fightib since 2009, et esialgusis World Extreme Cage Fightingus 2009 ja tema siis UFC debüüt oli 2010. Mm-hmm. Ehk siis 14 aastat on juba mees fightinud. 14 aasta vist jooksin. Ja see, mis mehed ta on ära löönud enda CV-s, et amazing. Ja mis mulle ta tehniku juures meeldib,
tal on underrated ground game ilmselgelt, nagu ta näitas ka, kuna see Anthony ju üritas teda maha võtta, üritas tal igast lukke seal asju teha ja möllas, aga sai ikka välja ilusti. Palju ta killatini proovis? Ise proovib killatini. Nurk ütles, rohkem proovi killatini. Viis korda, kõik korrad sai välja. Ja see knockout, no minge vaadake, kes ikka veel näinud ei ole, ma ei tea, ma selle Instagramis hakkan iga päev veel jagama siin iga kahe päeva nüüd, aga üks ilusamaid parema käe haagi knockout, mida ma üldse kunagi näinud olen. Jaa. Täiesti puhas, täpselt läbi lõua ja siis veel üks korralik sirge maha veel järgine. Ütlen ka, et Benoit Saint-Denisil oli ka staff infection, fight weekil teed oli oht, et jääb fight ära. Antibiotside peal oli. Kui palju see rolli mängis, aga ei võta midagi kureerit ära. Täna just siia sõitsin, siis vaatsin just Instas ja nägin, et see Benoit pani, et ma olin terve fight week dehydrated umbes ja siis tastin vastus, et joo vetsis umbes. Suht aus, et aga jah, Dustin näitas ära selle, mis ta ütles ka, et miks ta siukse fighti vastu võtsi, ütles, et ta ongi teinud paar suurt fighti ja kaotas ja nüüd ta peabki näitama ära, et tipu ja siis selle nagu kesmikuvul on vahe sees. Mees kaitses oma positsiooni nagu ideaalselt ja näitas veekord Teina haipis ka nagu ülestada. Ja just tahtsin Teina vaid päkistada ka, et see mees tegi ikkagi puhta töö. Ja niimoodi legendid tekivad. Mis õige lause oli, et nii legendid tekivadki. Et sa paned talle selle alt tuleva rankingust selle noorema venna peale, kes nagu peaks tegelikult sulle ära paama ja siis lööta nokki. Ja minu mõelest, no okei, mis igas Benoit oli nagu oli staff, aga liiga üle rapsis. Just. Täiega sisse. Ma arvan, et tal oligi veits, vanad on? No 28 vist oli. 28 äkki. No ikkagist tegelikult, kui sa paned Poirieri kõrvale, siis seal on kogemustega mees vastas ja ta läks natuke laamendama essa round. Aga selles mõttes Poirier oli ikkagi esimene round edas ka. Aga kus tegelikult Poirieri tugevust välja tulevadki, ongi see lähidistantsi, see, kus tal kuredi tuh ja viskabki oma selle kirja haagi, vaata. Konor sai ka oma vitsad kätte sealt, mõlemas fightis sai need kätte. Ei, väga kõva istus ja tore näha, et tipp hoiab oma positsiooni. Aga üks küsimus veel, mis sotsiaalmeedias ka liikus, et kas Poirier varastas nüüd kõikidel teistelt lightweightidel title shoti Islam Makhachaeviga? Ma ei usu. Ma arvan, et mitte. Kas sai nagu otse sinna vahele või... Ma arvan, et ei oleks aus, sest et ikkagi Cage ikkagi peaks olema number 1. Ükskõik, mis see BMF title on, ta peaks olema ikkagi järgmine mees. Sest ta ikkagi... Aga kui Hollow võidab, siis see Hollow või? No jah, jällegi raske. Mida see on? 300. 300 on Hollow või Cage ja suvel peaks tegema, Makhachev peaks tegema suvel. No see ja International Fight Weekel peaks ta vist tegema. Ja veel on Oliveira ja Tsurukin. Kes teevad ka võibolla ongi see, et kui Keitsi me mingi 8 mehe turniiri ma arvan ka, üks õhtu Teina, let's go UFC lightweight 8 mehe turniiri oleks no nii epik tegelikult kui Charles seal tuleks natuke reegleid muuta võibolla lühem round 3 mintsa vaata ja teeks turna, päris huvitav oleks jah, aga ei seal on kaal on lahti, mis on just põnev ja main event Sugar Sean O'Malley loputas Marlon Chito Veerat siis ühe ajalise otsusega, ikka üle jooks 50-45, 50-44, keegi andis 10-8 raundi ka just kohtunik, nii et... Eks see teine raund oli, kus see põlv oli ja sai veel sirgeid ka seal korral? Jah, täpselt. Tabas siis 230 significant strike. Absurdne. Fighti peale, et noh, muidugi viis raundi ei lõnja, 25 minta tööd, aga noh, seal oli ikkagi... Veits sama vibe nagu Bestati, et nagu full kontrollib, ei lase lähedale, teeb oma asja, viskab tiipi, viskab kõrredi petted ette, ilus overhand pihta, ilus upper, jälle mingi põlv. Kõige parem veel, mis seal oli, kuidas ta ikkagi jääbidega, see jääb põige noppis neid kiireid ja kõik olid tabavad löögid, kõik sa noppid ju significant strike, plus mina arvan, et O'Malley karjääri parim fight, ta ise ei olnud rahul peale fight ja ma ei tea, mis ta nüüd pärast podcastis rääkinud on, et lõpus see või siis ta mõttes, et oli halb fight, aga tegelikult ju täielik masterclass ju ja mängid Chito Vera niimoodi üle ja põhimõtteliselt pääsed väga puhtalt ise ära, okei, tal jalg oli haige ja tal ka tuli ju medical suspension nüüd peale, et jalg vist oli nii peene ikkagi, et ta oli jah, teadmata ajani läks ära ju seal käsi kipsis ja see puut oli jala ümber aga Suga poolt jah esimest kolm raundi oli Veera nagu täitsa nagu target lihtsalt nagu liikuv target nagu boksikott ebareaalne nagu see põlv mis tabas Suga need ängelid ja pidevad feindid ta feindib kogu aeg siis ta lööb, ta läheb tagasi ta ikka feindib nagu
see on põhjus, miks ma arvan, et Mirabil tuleb väga raske fight temaga, nagu ma arvan, et väga raske fight, ma arvan, et Sugarist on nii liikku, kui sa vaatad, kuidas ta oli terve aeg puuris, ta ei olnud kordagi minu mõnes seljaga seina vastu, kordagi, ta oli kogu aeg puuri keskel. Ja see on nii suur oskus, sa oskad kogu aeg sõrkelida seal ja leida see keskosa ja see on palju raske maha ka viia ja Chito nagu nägi peale fighti jube välja, sest nagu ta on pikad juuksed, pika avad ei välja, paadi jäämoole jäi. Keilas tiksuvad veel poe juures juuksed taas, silma rulli. Chito sina või? Kõrdi ärkab seal jaamad, kõrdi poe tagad. Aga teispidi tuleb müts maha võtta, et meest ei ole kunagi siis knockdowni löödud, et arvestades, mis põlv seal tegelikult oli. Oi. Et, ja Shuga aitsi midagi purunast tema kuulis. No see oli kuul, tegelikult lõks käis. Ja neljandas või viiendas raundis overhandiga ka sai teisele poole silma. Siia siis oli paadi aluseks ära teist. Oli ka siuke klõks käis jälle ja siis oli teise poolt ka vaistis. Ei, jõhker, Shuga and still ja Shuga areng nagu alat sellest, kui ta tuli, võttis Janni ära siis ja saad edasi. Meeletu areng Shuga poolt ikka, nagu jõhker, mis kvaliteeti ta näitab ja tõeline champ väga-väga kõva. Näitab, et on ikka suur kompani superstar. Veenib raha ilusti mulle kogu aeg. Mulle ka meeldib. 3-4 fighti. Mulle meeldib see laul, mille sisse tuleb. Lupe Fiasco superstar. If you are, üli kõva laulist nagu. Soovib talle. Et ta veits on nagu kloonen ja aga samas backib ennast fightiga ära vaata. Ja ta ei ole kloon vaata, ega ta ju ei aja mingi tila vaata. Ta on lihtsalt oma värviliste teemade. Lambo on ka värviline ja teeb oma showt. Peski tal on. See ongi tema nish nii-öelda. Mõni on siuke, kes lihtsalt räägib ja nagu ei ole nagu naljakas või huvitav ka, aga tema omad mulle on nagu meeldib. Ma kuulan ta podcasti ka. See treener on tal väga tark. See parim sõber on treener. Alati on koos teinud trenni ja see on väga tark. Mulle ka meeldib. Jah, täpselt. Ongi algusest peale koos ajavad asja. Nagu siuke väga ühtne nagu brotherhood, mulle väga meeldib see siukest asja leida nagu tänapäeval on väga keeruline. Niukest nagu, kes on treener nagu sul nagu parim sõber, see on ikka väga raske. Ongi kogu aeg koos trenni, kogu aeg mõtlevad koos, arenevad koos nagu meeldib. Ja Poirieril on ka muide, Mike Brown on treener, see oli pikalt. Ja nurgas oli veel Tiago Alves. Jaago Alves on nüüd ju seal, ATT's on strikingu treener. Just vaatsin Justin Gaethje vlogi ka ja tal on siuke mees tiimis nagu Cosmo Alexandre, kes on siis 11 korda Muay Thai maailmameister, tegid seal lapa kikke asju, päris kikid väga ilus välja näinud. Aga kui palju, me oleme ikka vähe sellest rääkinud, mingi episood kindlasti teeme rohkem juttu sellest nendest tiimidest kõike rohkem, mis treenerid ja asjad meestel taga on, et ega see ei ole anti fighter, et kui oluline see meeskond ikkagi on. Ja seal Kamrot, Dustin Poirier, need kõik on ühest tiimist, kõik on ATT-st, et kõva tiim see on. Aga võtame siis selle UFC kokku ja teeme väikse reklaamipausi. Sportlastena teame, kui tähtis on oma keha eest hoolitseda, valides vaid parimaid ja kvaliteetsemaid tooteid. Remedy Baltic CBD kreemid on meie kindel valik enne ja pärast treeningut. Need soojendavad lihased enne pingutust ja pakuvad pärast treeningut jahutavat leevendust. Parim valik erinevate valude ja vigatsuste korral. Meie kogemus kinnitab. Remedy tooted on kõige tõhusamad. Avasta enda jaoks www.remedybaltic.eu. Pole valu, pole probleemi. No nii. Tervist, oleme tagasi. UFC sai kokku võetud. Nüüd tooks siis välja ühe väga huvitava fakti. Vahepeal on siis tehtud MMA ajalugu. Anatoli Malõkin võitis enda kolmanda tiitli ja need on kõik siis erinevas kaalukategoorias. Ja on siis, mees oli heavyweighti champ, siis võitis light heavyweight tiitli ja nüüd on siis middleweighti champ ka, et kaks tiitlit nendest ta võitis ära sama vastase käes, Reineer de Rider, ja siis ühe võitis light heavyweightis juurde, et triple champ ja ta on kõikides kaaludes praegu aktiivne champion, et see on nagu hea asja ära, mida märkida. Võitis jõhkralt kaalu alla, et middleweighti minna, korragi jurakas oli ta. Et tead, hukkus sparris temaga ka tais, kui ta nüüd oli siin aasta lõpus, tegi ta ka sparri, et päris äge, ja nüüd on kolmekordne champ. Võits maha esimest korda siis selline staatus kellegil. Ja prantslane Saladin Barnasse proovis. See on juba oma, et saavutas neid võõsi seal vedada kaasas. Ma vaatsin matchi laivis, ta oli ikka väga hädas, need kolm kätta saada seal. Nagu neid paigutati igati pidi, ta ei saanud paika alguses. Pilt tehti ära vaata. Selles suhtes on hästi. Ohkam polegi vaja. Aga jah, võitis siis TKO ka kolmandas raundis. Ütame selle ka ära.
ja järgmiseks siis räägime natuke klassikalisest boksist. Anthony Joshua versus Francis Ngannou. KO, teine round, Anthony Joshua paneb Ngannou tuttu. See oli ikka väga nagu... Ja ma nagu ise arvasin, et nagu see Ngannou tuleks siis Fury vastu näitas ära, mida ta reaalselt oskab ja selle järgi tehti siis nagu järeldus ja nii ta ka läks, et Joshua ikka noh, kaks knockdowni esimeses raundis ja, või üks knockdown ja siis teises veel üks knockdown ja knockout inetu, siis jalutas peale ja paum! Ma nagu imestangi seda, et jah, sul oli õppematerjal olemas, enne, aga see kräkiti nagu reaalselt kahe raundiga või põhimõtteliselt pooleteist raundiga. Inetult, et ma oleks tahtnud tegelikult rohkem näha, nagu, aga siin juba olid mingid jutud, et tehti mingid staged värki, aga ei, ma ei tea, mina nägin ka, nägin, mina arvan, et pigem oli see nüüd nii, et Fury tuli lihtsalt mütsiga lööma, oli seda täiesti kindlasti. Vormist väljas, kindlasti. Käis kohe perseli seal on ja ei suudnudki taastuda, oligi tal väga raske fight ja kohtunikud andsid talle, okei, minu arust võinud vabalt Ngannoul anda. Mm-hmm. No, nüüd oli nagu reaalne Joshua. Fury ei ole ammu enam Primis, tegelikult ta on ikka kõiki võitnud siin juba viimased, kõik need fightid on olnud siuksed, et noh, Wilderiga teinud põhimõtteliselt on ja Wilder on ära saanud on ja teised on suht lambi vennad mingid Chisoraga teed seal, no, sama vana teema on ja. Et Joshua on ikkagi täiesti Primis ikka veel ja mina muidugi noppisin sealt Josh knockout ligi kolm oli kohe seal sai varakult easy money teest. Mina ütlen, et Joshua on teinud suure arengu kahe viimase matchiga, kuna ta on võtnud uue treeneri, Ben Davidson, ehk siis Fury endise treeneri on endale. See ka kindlasti. Ja Ben Davidson mul treenerina väga meeldib ja ta ütles ka kuldsad sõnad Joshuale, et oli seal Derek James juures Texases, oli seal ütles, et mida sa käid ja õpid sa jääbi lööma, sa vaatad nad, millel sa välja annad, see on nagu Kreeka jumal, hakka pauta, mehi nokki lööma. Overende paama. Ja mees tegelikult on suht agressiivselt pauta peab. Stiil on nagu muutunud agressiivsemaks. Enes kindlam nagu, jälle. Seda küll. Jah, kahjuks Francis, aga kindlasti ta pead liivalla ei peida, sest mees tõmbas mingi 30 milli välja matchiga. Mm-hmm. Fury ja Ngannou pro rekordada on 0-2, aga selle eest on mingi 80 miljoni võrra rikkam. Ta teeme massa tagasi ja who cares? Taskus ja saad rahulikult teha. Aga in general, mis te nagu sellest arvate nüüd, et tehaksegi neid MMA versus boksijad ja ma ei tea, YouTuberid versus boksijad. Lähme sinna Jake Paul versus Mike Tyson juurde. Ja. Et, täiesti rõve asi, aga me kõik vaatame seda. Tegelikult on see klounaad. Kurb on see tegelikult on see kurb, et Mike on 57-aastane, teeb Jake Pauliga, siis Oredi Nagaman karjub, et ma lõpetan Mike'i nokki, tegelikult on null respektid. Kuulsin täna just, kus nagu okei, Andrew Tate, mis iganes, Andrew Tate just ütles, et kas sa fightiksid kunagi Mike Tyson, siis nalja teeta mitte kunagi, et Prime Mike Tyson sööks mu ära ja praegu, kui misegi võidaks Mike'is, ma ei tahaks, see on nii piinlik. Mul ei oleks uhke, et mu käsi tõstetakse nagu, see nii Ja nagu... Mike, miks Mike seda teeb on see, et Michael pole tegelikult raha vaja otseselt, aga ta tahab tulla seda YouTuberit nokki liiulist. Jah, aga seal ongi see, et see match on väga väike tõenäosus, et see on ametlik fight. Sest Mike viimane ametlik fight oli 2005 aastal. Ja see on mingi nalja reeglitega juba olid seal sama, mingi 18 untsisid kindad mingite headguardidega ja knockdown ei tohi lüüa, knockout ei tohi lüüa, mingi... match jääb viiki. See on nagu full clownaad, aga ma ikka vaatan rootsit. No kahjuks küll, aga jah. Keegi ütles hästi, et kõik need MMA ja boksijate vahelised fightid lõppesid tegelikult juba Conori fightiga, et peale seda on kõik olnud siuke, et punnitatakse ja tehakse plekki lihtsalt. Ei, no siin on ju mingid ägedaid asju teha ikka, on ju. No jah, aga lihtsalt ma ei tea. No võibolla, keda tahaks näha, võib Ili ja Topuria võiks olla huvitav boksis. Sugar Sean või Ryan Garcia alles päris äge on ja aga mis sest Garciast üldse arvad, sel täitsa kammib tänale? Ei, kuskile urmas. Ma reaas pain unfollow, ma lihtsalt ei viitsin. Oi jumal, sama, kohutav. Ma nagu, esiteks ma ei olnud nii teemas, vaid ma lihtsalt, no ikka vaatad sotsiaalmeedias ringi ja lihtsalt viskab selle venna mingid asju ette ja ma nagu loen ja mõtlen, mis fuck, pask see on. Ja ei saa aru. Rääkida, siis vaatata samamoodi, siis põhimõtteliselt nagu Garcia mingis algas mingi üleemne nädal, kui tuli see Devin Haney fight välja, siis nagu on olnud Garciaga varasemalt palju mentaalseid probleeme, ta on tühistanud fightaga varem, nagu ta minu silmis on lihtsalt nagu mentaalselt nõrk natuke, ta ei ole fighter, mul tundub lihtsalt nagu, tuli see Devin Haney fight välja. Sa nägi, kuidas ta hüppe nööriga hüppes. Tira, Karl palun otsi see üles. Ryan Garcia skip
skipping ja siis ta hakkas kassima ja hakkas panema mingi ulmepositusi, kuidas mingi no täitsa nagu, ta on siuke mulle nagu vendal täiesti mingis aines või ta on täiesti purjus, seal ei ole kaks varianti ja postid olid nii hullud, et tuli mingi 10 päevast ta pani mingi eks naisest, pani et teda mingi rööviti viidi metsa nagu, tundus nagu ta on nagu hulluks tuli mingi uudis, et ta oli nagu hullumajas sai vabaks ja siis ta pani umbes välja, häält ei ole, siis Heini küsis, kuule, kas sa paned aineid värki, mis kus hääl kadunud on. Ja siis ta oli kadunud ja nüüd ta saan, et umbes uuest tagasi teeb trenni, aga räägib koob mingi Andrew Tate'i mingi special juttu umbes. No, super veider nagu. Crack cocaine ja asja juurde. Kindlasti natukene mingid asju. Tela hoiaga sama kraami peal. On tegelikult sarnase sellega, täiesti seniilne või siuke. Ja just see absoluut seniilne, see on nagu nii absurde, mis toimub. Bipolaarne jutt, vaata. Siukene nagu ma ei tea, jumal ja mingi, ma ei tea, minu pere ja mingi naine ja mingi eks naine ja mingi kamm, kogu aeg on mingi draama, vaata, mingi elab. Aga ta ongi siuke, ta ongi sama nagu Jake Paul, ta teab samasugune kontendi vana. Ja see, et ta ütles, et ma kutsun kordis Sean O'Malley välja teina võtta ühendust, anna mulle päeg. Ja MMA-st teeme. Oi jumal, tapetaks ära siin seal. Sean vastas ka, et ma lööksin see kordi surnuks, et me ei hakka siin vastugi võtma seda. Absurdne. Igades, jah, see on täitsa absurdne. Ma olen suht kindel, et Devin Haney jaoks tuleb see lihtsalt meeletu üle jooks. Sellega meeldus just, et need boksijad MMA-kaid kutsuvad nagu MMA-se välja. Siis see Fury oli Joshua ja Ngannou vaidil seal meeli siis midagi publikas, siis Ngannou ütles jumal hästi, sul vedas, et see boksis oli, et see nagu need reeglid on vahel. Muidu ta ju päris elus käisid ära lihtsalt. Et ainuke, mis meie vahel siin midagi kinni hoiab, on see, et olid boksi reeglid. Aga kui me päris elus oleme, siis pigem hoia 5 meetrit, vaata. Tegelikult see on päris haigus, aga mõtlema. Tegelikult on nüüd üks low kick või siis lihtsalt teita on ju kägist. Võtab lihtsalt kringliks ära. Mingi aeg oli ka, kus John Jones ja Fury vahel oli mingi beef. Ja Rogan ütles, mis te arvate, kui me paneksime John Jones ja Tyson Fury ühte ruumi kinni? Ja ainult üks välja tuleb. Kes välja? John Jones iga päev 10-10. Ja pole küsimus ka, noh. Ta võib suga kõike teha, no, ta vägistab su ära põhimõttel. Mis teed sellega? Tuleb mingi maja näkku sulle, lihtsalt pahal, et tagu kõik. Teid, ta on mingi, sa juba märgata. Jaa, ei, no muidugi, see on ju boks, et tegelikult lihtsam jalad kokku tõmmata. Nii, aga järgmiseks vahepeal siis toimus siuke asi nagu PFL Champs versus Bellator Champs. Ja kui me eksi, siis Bellatorid tõmmasid 5-1 kooriga tuppa. Jaa, siin nagu otseselt tegi nagu võibolla nagu nimi, see on tuttav, on Joel Romero, võitis ka, ja, aga muidu jah, tõmbasid 5-1 kotti ja ainuke, kes võitis, oli PFL-i võitleja peamatchis Renan Ferreira, võitis siis Ryan Baderit esimese raundi TKO-ga ja suure tõenäosusega Francis Ngannou, sest ta võitis tuleb tagasi ja nüüd eriti, kui sai veel kelku ka ja plekki taskus kõvasti, siis arvatavasti Ngannou tuleb tagasi selle aasta lõpupoole, ma arvan, teeb siis Renan Ferreira ka tiitli peale fighti. Ja seal olid ju kohe tingimused olemas, et Renan Ferreira jaoks ka väga suur match sellepärast, et need mehed, kes teevad Ngannou, kui saavad minu mõelest kõik 2 miljonit garanteeritud. Oli siuke PFL-i reegel. Tulevadki anda natuke juurde, kui siuksele oma vastu tahad minna. Jah, aga jällegi on ju kõik siuksed nokid palju ära võtavad sust vaata. Et ikkagi sa toondi ikkagi MMA-s tee. Ma võiks minna küll 2 miljonit. 2 miljonit on Ngannou vastu. Kõike kirjutsid, kui see Ngannou seal laiali oli, et oh, ma võiks ka seal 20 milli eest niimoodi laiali ole. Okei, Joshualt küll ei tahan. Ega see on kannud ka seal 2 milli eest PFL-is kelku ta saada väiks kinnaga. Ma võtsin ümber, võtan tahes. Aga mis reeglite järgi sa ennem tahaksid kelku saada, kas MMA reeglite järgi või boksine? Boks, kui jee, ma tahaks, et see Francis tuleb 4 untsise kindaga mulle siukeste haamritega, lenda nagu overimi oli huu laiali. Ja ma tahtsin öelda, et see, kui seda overimi nokki lõi nagu, seal tehti ju see miim, et kui sul on kõrvaklapid peas ja tõused püsti vaata, ja ei läpaka taha kinni, vaata, et täpselt see, kui sul kõrdi overi pandi niimoodi, et airpodsid pandi kõrva, need vanad Apple airpodsid, vaata, et kõrdi juhtmetega kõmna. Ja võta 2 millist ilu opid peale, et ei teha ennast korda, maksud maha, kuule, Milko jääb kätte kindlasti selle, siis ma küll ei hakkama eluga mängima seal, et karjäär läbi. Kerim tagasi. Jah, aga Bellator võttis siis jah, 5-1 kooriga võidu. Ja nagu rääksime, et nüüd nad siis koos on ja seal tuleb arvatavasti veel palju
üritusi neil nagu kollabina ja ühel hetkel siis minu mõelest 2 aastat peaks veel olema Bellator eraldi ja siis peaks minema BFL ja olla kõik ära, nii et Bellator mm-hmm. kaob ära, aga 2 aastat peaks olema veel ise seisav organisatsioon. BFL jääb nagu meeniks siis või? Ma mõtlesin vastupidi. Ei, aha. kuna Bellator ostati ära, siis okay, BFL okay. jääb meeniks ja võtad fighterid üle, saad, kes läheb üle. Noh, nagu nägime, MVP läks minema ja ma arvan, seal tuleb veel äkki fightereid no, üle. Teina ütles selle kohta kohe, et üks sita organisatsioon ostis teises sita organisatsiooni ära, et keegi taha nagu nii näha seda. Jah, täpselt. Aga noh, paadunud tugitooli sportlase, ma ikka niimoodi jälgin neid madalamaid. Ikka, tuleb jälgida ikka. Seal on omad poisid huvitavad. Aga järgmisena toimud üritus, mis toimus siis 24. veebruaril, oli Brandon Moreno versus Roy Val 2 ja Jair Rodriguez versus Brian Ortega 2. Brandon Roy Val võitis siis Brandon Morenot split decisioniga main eventis. Mis ta oli ikka õige pigem see otsus? Pigem küll minu jaoks ka. Roy Val, Moreno, mõlemad tulevad siis kaotusest Sass Pantoja vastu. Sass Pantoja vastu, jah. Ja... Roy Val oli minu mõelest väga huvitava stiiliga, väga stiil meeldib, väga lahtine stiil, suga hea boksing oli tal, väga hästi liikus. Pigem ütlen ka, et Roy Val nagu võttis üle, oli küll napp, aga võttis ära. Võttis no maybe ära. Not today, seda ei tule vist enam. Praegu... Võib tulla vabalt. Ja ikka win streak, noor poissel ei ole. Ja seal flyweightis on kõik lahtine, see on väga lahtine kaal. Ja siis co-main eventis Brian Ortega võitis Jair Rodriguez ja sai oma revenge'i siis. Mul hea meel selle õnnele. Ja mis on väga haige, kõige haigem asi selle matchi juures, et mees peaaegu jõudnudki fightile. enne kui match algas, tegi tutvustamise ajal hüppas õhku ja väänas hüpeka välja. Ja seda ma nägin, päris inetult. Ja kus juures mitte lihtsalt, nagu see ikkagi käis korralik, nagu kogu keha massiga kuradi väänus. No. See oli halb, aga suutis ära võttes, aga saik päris korrati kelku seal ikka püsti, aga nii kui maha läks, siis näitas ära oma kvaliteeti. Ega Jair Rodriguez ei ole maas nüüd mingisugune technician on ja üks mees on jiu-jitsu MM-il käinud Ortega on ja kõik sellised asjad on ja teine mees on ikka striker full. Aga Ortega üle hea meel mees muidugi on siin väga rasked ajad olnud, küll tal line betis ja küll tal seal mingid tiimis läksid ja operatsioonid, mingid tiimis, mingid vennad lasid üle ja igast asjad, aga nüüd on kõik hästi. Ja sai kõva katiga enne fighti veel, sai kõva katiga trennis veel ja sparringu ajal jõhkrat lõigati katkisid, et see oli ka üks oht kohe, et ta teadsid, et tema fighti on lahti selle haava. Siis ütleme siis Federveidist ennem Topuri, et oli siis tema kõige lähemal, et Volki nagu maha võtta ja see pealt kägistus, kus see oli no, täiesti kaela vahel see ja ma ei tea, kuidas see Volk sealt välja tuli oma ilma kaelata, kuidagi väänas selle lõuasena vahele ja sellise jiu-jitsu nagu tipklassi vastu ka veel jõhkerne. Ja see oli rits, aga no nüüd on allega, Ortega sai võidu. Aga no. Tiitit ta veel ei peaks saama kindlasti. Ei, see on natuke liiga vara ja ega ei näe Topuria vastu väga varianti seal. Topuriaga tundub ole korrekt monstrum. Kui ainult siis Volk. Ja. Või Omelli. Omelli küsis, et ka fighti lõpus, et ta tahaks Topuriat Spainis saada, aga no loogiline on, et ta peaks ikka Merabiga tegema. Ja kas Hendri minu ajast ütles, me ka grupis rääksime, ütles ka, et seal võis tulla mingi reegel, et sa ütled, et minu mõelest, et kas äkki peaks olema vähemalt 2 tiitli kaitsmist all või midagi. No üks vähemalt on. Jah, et nagu see... Enne kui double champiks saab minna üldse midagi seal välja karjuda. Nii. Võiks olla nagu mingi karjuda asi. Karjuda võib, nagu nii. Jah, Konorit võib ka kutsuda ja kõik vene kutsuda. See on ju, kes ei tahaks Konoriga fightida. No Purja kutsub, kõik kutsuvad, igas kaalus keegi kutsub. Et, Chandler karju. Jake Gyllenhaal sai teha Konoriga viimati selles mõttes. Aga oleme käinud üles, mis on olnud. Ja lähme siis kuule küsimuste juurde. Yes. Esimene küsimus siis. Kas Uku Jürendal lööks teie arvates ka klassikalises boksis läbi? No, miks mitte? Miks mitte? Keskenduda... Ma arvan ka. Et pannagi, kui ta päriselt treeniks igapäevaselt ainult klassikalisele boksile, ma arvan küll. Jah. Muidugi, aga... Tal on low kick on ikka hea relv ja põlv ka ju hea. Pigem ikka teha kickboksi. Jah, ja eks see on ikka nagu selle ümber mineku aega natuke möödas. Et, võiks, võibolla tõesti, jah. Aga natuke juba vanustab ka peale, et seal ikkagi boks on boks. See ikkagi... võtab aega sul, et sa ikkagi teise mänguga seal nagu harjud ja hakkad oluliselt nagu... Ta on ikkagi sükkere nagu... Öeldakse, et boks on nagu chess ja kickboks on nagu kave, vaata. Jah, seal roundi juba 10-12 roundi või siis 3-5 roundi, et seal on nii suur vahe juba... roundi pikkusel, et jah, natuke hiljaks ma. Kui Eestis oleks,
kui Eestis oleks keegi raske kaalu mingi kõva tegija meil, kes oleks... kindlalt oleks nokki. Ei, et siis oleks äge ju samamoodi. siis oleks samamoodi teha nagu seda ülemineku fighti nagu Eestis. Jaa, muidugi. Võis tulla mingi heavyweight influencer. Oota, aga Mastoboyeviga tava boksi mats. Päris huvitav. Mastoboyev on päris hea boksi. On küll, jah. Ta on kätega hea laik. Kontrapästi. Aga mõtle, võiks olla Eestis mingi influencer heavyweight, kes tahab tulla üle ja teha crossoveri ja teeks hukuga boksi matsi. Kogu aeg üritan mõelda siin, et nagu tavai, et teeks Eestis ka neid freak shows paite vaata, aga nagu türa ei ole, meid on nii vähe. Võtta, kes oleks minu kaalus, kes tahaks teha mu, kui näiteks MMA-d või kikki influenceritast. Oleks tegi võtta, aga ei ole ka. Oit Lepland. Arimati. Arimati, jah. Võtta Arimati, kui tahad. Teeme ära. Kutsun välja. Nii. Järgmine teine küsimus on siis Tyson, Mike Tyson ja Jake Pauli muljad. Käisime juba rääksime, üle. Jah, et... Mõtetud pask, minu arvates. Täpselt, väga hästi öelda Hendri poolt. Et see ei tõesta mitte midagi kummalegi poole, eriti veel kui seal tehakse mingite 18 untsiste kinnastega ja ma ei tea, peakiivritega ja reeglid on, et keegi kedagi kummuli ei või lüüa. Võiks kea kaitsu ka mis selle point üldse on? Seda, ma ei teagi. Ma nagu enne mõtsingi seda, et nagu et see tehakse Netflixis laivina. See on aga. Siis, see on aga. Jah, aga nagu see tehaksegi siis selle pointiga, et jõuda noorema generatsioonini ma eeldan, kes kasutavad Netflixi rohkem kui siis, ma ei tea, meie vanem generatsioonin ja meie vanemad. Ma olen küll noorem generatsioon. Et, aga samas, mida sa tõestad sellega? Pane siis sinna mingi päris asi nagu. Jah. Täitsa nagu minu mõelest ka. Et see Netflixi move on äge, aga lihtsalt see fight ise nagu mindvab see nagu ei... Neid üldse neid platforme, kust asju vaata nii palju, nii kopp ees võiks olla üks koht, kus kõike vaata. Rahu, ma ostan mingi 70 erinevat subscriptionit iga kuu, vaatad sinna. Tule jumal tänatud, et kou kolme nüüd, kui need... Ja jalgpallu värgid, Viaplay, tuli ja põrus. Et mõnus. Jah, kolmas küsimus. Millal coach Hiiemäed külas näeb? Saame öelda, et plaanid on paigas meil. Jah. Et... Spoilime siis veits, et järgmine saade tuleb Eesti kõige kurjem 60 kilone mees. Arvake ära, ei ütle rohkem midagi. Tuleb meile külla. Siis peale Raju tahamegi teha MMA spesiali, kus siis võtame kokku Raju, tuleb Hiieme saatesse ja ka räägime UFC 300 siis just. Lahti. Kuna Hiiemel on ka... kolm sportast on tal Rajul, siis tal on mida rääkida, minul on fight mida rääkida ja just. Ongi UFC 300 meil pikalt arutada. Just. Ja kümnes juubelepisood on meil ka magus külaline. Las see jääb praegu see ka jääb natukene spoilima. Aga võib öelda, et üks edukamaid Eestis. Just. Kõige kõvem vend üldse. maailmas. Meie maailmas. Meie maailmas, just. Neljas küsimus, mis arvate kohtunike tööst Kloori GPL 8 mehe turnal? Et jälle samamoodi puudutasime neid teemas, et tegelikult kohtunike töö jäi tegelikult Klooril mitte siis ainult 8 mehe turniiril, vaid ka siis teistel fightidel, mis seal olid natukene süükseks. Muidugi turvad ka veel juurde, et seal... Et turvade töö oli kõige, iga vend saab seal ringi juures sipsida. Miks Dana White paneb alati või miks UFC on mingi, seal puuris mingi 10 turvat, sellepärast ongi. Nagu 10 kuredi, mis see purpuru kuredi ülikonnaga vennad, et seisavad, see on hulgas jokid. No aga mõtle reaalsus tegelikult, kui oleks nüüd see Rico Sanzel high kicki pikki tatti seal ja oleks nagu juhtunud. Kui halas oleks seal nagu korraga. Noh. Absurdne, tegelikult see absurdne, et siuke vend tõmleb seal. Ussinaast kingaga lõikab silma alt lahti. Siit iga poolt, siit üle aga verida, täpselt silma kõik läbi turna. Et jah, lamp. Aga ma arvan, seal palju mängid, ma võitsin, ma arvan, mängid palju rollid see kohtunike poole, see, et nad julgena vahel hüpata selle sama heavyweighti noki pärast, ma arvan. Mm-hmm. Et ei lenda vahel nagu taikas, vannis, need taikad on vahel kaugelt, mingi viie meetanud hüppo. Nii vahel, et niimoodi nad ei lähe enam. Et, jah. Viies küs. Teie mõtte tukku fightist, millised reeglid, kui lööd vastas peale raundi kella? Jällegi korra rääkisime selle lahti. Ei no ebareaalne. No. Enne kui seda punkti maha, nüüd kohtunikud, kui keegi kuulab kohtunikud, kui sa ei hakka seda punkti sealt maha võtma, siis see jääbki korduma ja ei muutu. Tegelikult on, see on sama nagu jalkas on see, et kui seal kordi üks vend kläfib ja seda kollast ära ei anna või ei anna seda hoiatust ära, siis nii kaua kui ta kläfibki. Ja samamoodi selles olukorras, et nii kaua kui seda punkti maha ei võta peale seda kordi kella löömis, siis see jääbki. Lumiorav nii hea täna läheb nii hästi. Läheb. Teest ära, juttu ka palju. Aga jah, sama asi, mis jalgpallis võetega nüüd ongi, et kaagutad,
kollane. Mm-hmm. Nagu ei ole mingit... Ja vend on vaid üle end mänguna. Ja sama asi peaks olema, mis punkt sellega, et lööd peale kella, punkt maha, ja. Kõik. Nagu... Et tehkegi official announcement, et see nüüd nii on, nii kõik teavad, et see ei ole mingi üllatus, oh, ma küll ei teanud, kuigi see tegelikult on obvious. Ja, nagu. Ja siis see on tõesti see, mis võibolla paneks selle asja nagu lokki ära vaata. Et... Võibolla tõesti, jah. Ehk ta ole sõike, noh, jälle sõike hall ala, raske aru saada, kus kohas see peale kella, millal kella ajal. Kõik asjad on, et Ukul oli ka tegelikult see keeruline, see kahe vahel, see kohtunik hoid see kuidagi kinni, raske olukord. Kohtuniku positsioneerimine selles just. Olukorras oli kindlasti, nagu sitta oli kuskil Uku selja tagavad, et ta peab ikkagi olema seal kahe mehe vahel ja ready to go sinna vahele, mitte et tõmbab ühe mehe kinni põhimõtteliselt ja teine mees, noh, ma ei tea. Ja. Kõik nägid seda olukorda ja ma arvan, et kõik on samal arvamusel, et seal oli kohtuniku poolt kehva töö. Kuues küsimus, kas profi sportlasena ei ela ära, et peab noori treenima? Ma küsin selle peale, et aga miks peab, äkki tahame, just. Et nagu, et jälle, kust kas profisportlasena ei ela ära, siis ilmselgelt see, et sa ei saa ainult fightide peale loota ja see on fight sport, noh, võtame Hendri nüüd, mis ta siis teeks, mis te oleks kodus kui vigastus. Taarat korjan. Noh, et nagu pigem just on see minu mõelest... Ega see on edasi andmine ja selles mõttes, et ma annan seda edasi, mida ma oskan ja selles mõttes inimesed ju kainda tulevad ise minu juurde, et see ei ole nagu see, et ma palun, et kas ma saan siin treenida, et sa mulle maksaks või nagu, et selles mõttes see on, ma arvan, enamused sportlased, Erki Nool annab ka täna noortele trenne ja samamoodi kõik, kes on kunagi retired sportlased, ma arvan, jäävad... Kanter ju ka treenis just, seda Tšehi kette, et ta tahab lihtsalt treenida järgmist medalimest. See on täiesti normaalne nagu protsess, ja siis kas siis lõpetaval sportlasel või ka aktiivsel sportlasel, et samal ajal... Legacy edasi andmine just, ka, nagu kui sa nagu profi sportlasest räägid suurtest olümpiavõistlitest ja nendest ju kõik annavad ikka edasi. Meie ju teeme oma karjääri ära, kogume kogemused, siis saaks ju nagu veidre, et ma ei anna edasi. Kui ma olen võistanud palju välis, mul on see kogemus olemas, kuidas ta teha, mida teha, mul on lood, mida anda edasi, miks ma ei peaks ja samamoodi nagu mina olen siis nagu väga kaifin anda trenne. Mulle meeldib anda grupitrenne, mulle meeldib minna klubiga võistlustele. Jah, see muidugi nagu ka raske ja iga asi on raske, aga sama raske oleks olla kuskil 95 töö. Et see, mis nagu olla treener annab sportlastele nagu väga paindliku graafiku, mis on nagu profisportides väga oluline. Me saame ise sätida oma graafikud, võtame vabaks, kui tahame ja nii edasi. Et mina ütlen, et ei ela ära, et peab noori treenima. Mina ütlen, et tahame treenida. Mina ütlen pigem seda, et see on ainult äga samamoodi. See on loomulik protsessi nagu käik. Just, ja samamoodi 8 turniiri Gloori, kus oli 500 tonni Bahram, oma klubi, on treener ja on ise enda treener ka. Kas ta peab? No ma ei tea, aga juhus tahab samamoodi. See on pigem selles asja, keegi pea midagi tegema. Me ei pea ka fightima, kui me ei taha. See ei ole kohustus. Et ja kas see küsimus oli nagu suunatud veits nagu siuke nagu halva maiguga või lihtsalt, et päriselt oli huvi? Ja. Et igal juhul ma arvan, mõlemad pidi sa said vastuse. Ja. Seitsmes küsimus, mis arvate sellest, kui palju fight showsi hetkel Eestis on, kas võiks rohkem olla? No tegelikult tänu sellele, et number one ära vajus, siis üks suurem üritus on laualt maas, aga The League nüüd tahab teha 2 korda aastas, mis natuke päästab seda olukorda, aga ikkagist, pluss nüüd Raju. Raju on ju tagasi, The League võiks olla Raju, Explosion võiks olla kindlasti. No nüüd on Yakuza tagasi. Yakuza. Et jah, rohkem võiks ikka olla, et selles mõttes siis sul ja on nagu menüüd valikud. Ja UFN ka, jah. Aga mulle meeldiks, kui see oleks ette teada, et me põhimõtteliselt saamegi siis sportlastena ja ka treeneritena panna aasta planeeringu paika, nagu millistel üritustel me tahame osalada või millistel me saame, et saaks nagu, saad aru, graafik. Eks ta on siuke asi ka, et ikkagi nagu, jah, graafik, nagu Hendri ütleb, väga oluline, et võiks olla nagu ette teada, et ei ole see, et see olema teeme märts, järgmalt teeme mais, okei. Võiks olla kindlasti graafik, aga mis ma ütlen see ka, et me oleme Eesti siiski. Meil on nagu, meie populatsioon ei ole nii suur, me saaksime olla, meil on mingi mitu suur üritust. Nagu, ma ütlesin Tais, et ma olen Eestis, siis, no, siis ma kohe vastasin neile, et you don't know where it is, vaata. Ja. No, enamust ei teadnud. Mõned teavad, et Euroopa ja mingi siuke. Just. Ma ütlesin ka, et meid on 1,3 miljonit ja sellest, ma ei tea, pooled, võikki mõtleme nii palju, aga ütleme 30% on beebid, lapsed ja siis on pensionärid, ehk siis nagu päris rahvast on, ma ei tea, mill alla selle. päris rahva. No nagu selles mõttes, kes on nagu tegutsev, töötav inimene. Ja seal ongi sellest, et kui on üritsel liiga palju,
siis lõpuks need üritused suudad uuele oma rahvast kohale. Nagu me teame praegu, et maikuus on The League on juba laualt välja müüdud, aga kui oleks ka praegu number one märtsis, siis juba nagu see publik ja ka jagunaks juba veits ära. Ei jõua, et nagu ei suuda osta, oleme isegi number one, aprillis, sa ei suuda osta lauda aprillis ja mais, see läheb absurdseks kuskil maal, et pigem on minust äga, kui ongi nagu teli. Ja samas teha kaks tugevat kaarti põhimõtteliselt mingi iga ühe kuudagant või kahe kuudagant. Jälle absurdne. Meid ei ole esiteks võitlejad nii palju ja teiseks ei ole rahvast nii palju, kes tahab nii palju näha. Just. Ja no selle kohta endi ütles. Ma küsin, et miks number one ära kasu? Vene rahad vist olid seal tagant ära kadunud peale sõja algusega. Ja, et see on see ruumor, ma ei tea, kui palju see paika peab. Ja, aga nagu ka Hendri ütles, et me oleme väike riik, siis sama asi minu arust nagu veel rohkem inimeste nagu pealuus raiud seda, et kui üks mees meist on glooris, peaks olema uhked, mitte ja, nagu mitte roastima, mitte andma mingi halba tagasi, et tegelikult peaksime hindama, et meil on meie väikest riigist jõuab üldse vend sinna nagu. See on, seda aru, Venemaal, Ukrainas, Hollandis, neil on nagu võtta neid põletada läbi 50 sportlast lõpuks ja üks läheb läbi. Üks meil vend on, meil taha, on üks vend. Tuleb järgmine. Ja. Meil on reaalselt, jah, see menüü on oluliselt väiksem. Kõvasti väiksem. Et sama, et Ott Tänak on maailmameistriks saanud. Anett Kontaveit on olnud maailma rankingus number 2. Et see on lihtsalt müts maha, et meie, ma räägin, et see 1,300,000, mis meil siin on, see on maailma mõistes täielik köömes. Bangkokis elab juba kordi 11 miljonit inimest. Või noh, pane veel mingid suur linna, siis see on, ei, see on täiesti crazy. Nagu. Keilas on palju. 10,000. Ma olin USA's seal nendes Philadelphia, New York ja nad täiesti kettlised, rõvenad. Keilas on palju parem kindlalt. saad keila mees ka ikka aru saada täiesti. Ikka vastikne. Nii, lähme edasi. Kaheksas küsimus, kas Michaeli vlogid tuleb tagasi, et tegid vloge kunagi, ja palju möödas on sellest? Igalt on möödas, viimane vlog tuli välja, kui võitsin kibust number one'il, oli viimane vlog. Aga miks lõpetsid üldse? Lõpetsin päris äge tegelikult, kui sa tänaseni teeksid. Väga kõva. Ma arvan, et see oleks päris äge nagu fotopank, mida jõhker hoida. Jõhker, aga vajus ära ka samamoodi, see kuit, kes mul tegi, siis lihtsalt meil vajus see veits ära. Siis enda huvi mõtlesin korra, et panen pausile, sama finantsiline pool nagu oli sellel hetkel raske, aga praegu nagu ma teeks nagu prostamad, ma teeks nagu, sellel hetkel mõtlesin, et nagu production, mingi event filmib, möllab, praegu teeks suud prostalt telefoni. Ma tulen ise trenni ja teeme, siis need tervist. Täpselt, põhimõtteliselt ongi nii, tegelikult kui peaks tegema suud prostalt, et võiks teha ja ma tegelikult olen mõelnud, et peaks selle tegema. Me filmisime tegelikult ka nagu, meil on tegelikult nagu eelmiste liigi materjal ja siis tegelikult meil on materjal ole, et me peaks kokku panema eelmiste liigis midagi. Noh, tegelikult ma tahaks hakata uuest tegema, ma arvan, see on asi, mis annab jõhkelt väärtust juurde ja sellel on turgu. Ma arvan, et see hetk, kui sa tegema hakkasid, oli see veits nagu ajast ees. Mm-hmm. Ja siis võibolla ongi see, et rahvas ei fiilinud seda nii, aga täna tunduks see hoopis nagu loogilisem ja normaalsem. Mm-hmm. Et, ja teispidi on see, et nagu sa ütled, et teeks seda prostamalt, see ongi tegelikult palju ehtsam kui see, et see on üli ära toimetatud ja mingi ära töödeldud ja mingi üli äge ja mingi kordi pro kaamerad ja asjad, vaid see ongi just autentik ja siuke nagu rav materjal pigem ja see jõuab inimesi nii palju paremini tegelikult kohale. Kui ta vaatab, et see on mingi jõhkelt ära tehtud, siis ta lihtsalt lükkab selle edasi ja mõtleb, oh, me ei viitsi vaadata seda, see on mingi järgmine, mingi äge video. Jaa, täpselt. Nii et võib-olla tulen tagasi. Tahaks isega tagasi tulla. Üks kaks maks vlogi. Aga natukene ma just mõtsingi, et see sama, et kui me hakkame siin eventidel käima ja Kuusal lähme ja Rajule lähme meie vaatama kindlasti isega plaanin kohal olla. Et siis me teeme niisugust vlogi moodi. Viigil jõusi kohal. Plaanid isega kohal. Kõrata, siin on juba 2 tundi aga tulema. Jah. Ei räägi nüüd, et Et ühesõnaga need 3 eventi, kui me plaanime minna, et see võib-olla on ka meie nagu mingi suund, et me hakkame natuke sellest tagatubade vlogi tegema, sellest pigem ravmatiireli, väiksed intekad, näitame, mis moodi üldse võist. Telgitagust. Tulete objektile ka vahepeal, ma näitame, mis sa käivad asja. Kuskil usas on mingi hea objekt, kus tuleb kohal. Laev mehe elu ka natuke nagu magad seal kajutis ja hommikul kui 6 on tunked jalga ja minekud kõrjeti tolmu sisse, kui kaabli redeli peale kaablit tõmbama. Oma ette tase. Ja viimane küsimus, mis meil on 9, et kus see mees kadus, kes esimeses saates oli, siis ütlema nii palju, et meie nägemus podcastist oli erinev ja sellepärast otsusime jätkata 3 meest stuudios, nagu me praegu oleme ja telgitagune mees Karl, et otsusime jätkata 4 ja praegu oleme otsusega rahul. Ja, nii lihtsalt ongi.
ja räägime siis, küsimused said läbi, meil oli 9 küsimust, oleme siin oma ajagu vahutanud, aga räägime veel korra, mis on tulemas. Võtame siis kuupäeva järgi, et 16. märts ongi siis UFC Fight Night, Taidu Vaasa ja Martin Tibura. Jaa, fight, jaa, matchup. Kindel paugutamine, 100% paugutamine, nokk suure tõenäosusega, üks või teine siis. Taidu Vaasa fightid tavas sellised on. Mis kaalus mehed nüüd on? Heavyweight. Heavyweight, suured poisid. Tui Vaasa nüüd on, tal on mingi losing streak peal. Et kui ta nüüd võidab, siis saab jälle näha, kuidas ta saapast õlle paeb, et see on nägema. See on see vende. Tui Vaasa on tegelikult just tulnud meniskiopilt. Sellepärast see maist lükati korraga edasi. Ta käis meniskiopil ruttu ja on tagasi ja taasus absurdselt kiiresti meniskiopist. Ja noh, kui valmist on, eks me näe, no. Eks me näe, kui valmist on. Ja teiseks siis 16. märts, nagu me siin oleme rääkinud, toimub Yakuza Fight. New Era. New Era, jah. Et, nagu kiirelt algus rääkisime, 2-4 meie turniiri, 71 kilo ja 80 kilo. Kokku on siis 5 eestlast tules ja lisaks siis sellele on ka siis superfight, mis on välja õigatud, on Sigrid Kappanen ja Teresa Tvorakova, teist korda mähkarit. Ja, ja meie oleme ka tules, ja. Meil on mehed kohal. Meie mehed lähevad, teevad siis tagataustal, näitavad telgitagust ja teevad seal intekaid. Ja 20. märts. Michael, sa tead kõige paremini nii. 20 märts jah, toimub meil siis jälle tagasi kuulus K1 World Max kuni 70 kilo World Championship turnament, kus siis 16 fighterit. Esimene round, jah. Et kõigepealt tehakse siis 16 fightist nii-öelda pooled maha, võitjad lähevad edasi, kus siis tulebki 8 mehe turniir, kaotajad pesema ja siis kui on võitjad edasi läinud, siis 8 mehe turniir tuleb siis ühe õhtuga. Ja et see on veel välja announcimata. Praegu on seit siis nii-öelda 14 fighterit on olemas, 7 paari on olemas, üks paar on veel puudu, et seal kukkusid ära ka. Hollandi võitleja Jordan Piqueur kukkus ära. David Kirja on oma käe terveks on. Toome siis nimekamad mehed välja sealt. Et David, nagu viik ütles, David Kirja on, teeb Tananchai, ja Tananchai on siis Rajadamn World Series'i champion, väga tugev taikas. Meile eest tuttav Shora Akopian, kes on siis number one'il võistnud mitu korda, teeb seal fighti. Stojan Koprivlenski, kes siis on Glory, 70 kilo fighter, on fightingi tiitli peale Dijani Vestatiga, nagu me rääksime, et siis Glory 70 kilo läheb kinni ja kõik need mehed hakkavad otsima seal uut kodu endale. Ja siis on turniiril veel siuke mees nagu Pascal Skrott, Henry oli tema gymis siis nüüd seal stahis. Väga äge vend, et tegelikult oli ka plaanis temaga korra maha istuda ja teha vähe pikemalt juttu üldse tema elust, kuidas ta jõudis võitlusspordini, kuidas tal vahepeal läinud on, et ta on oma gymi nüüd teinud Kopanjani saarele. Väga kõva gym on. Pikalt ju oli tegelikult Puketil top tiimis ja seal möllas, et aga kahjuks jah, meil olid tehnilised viperused, mingid vajalikud juhtmed olid puudu ja taist kahjuks ei saanud nende mikrofonidele õigeid juhtmeid ja kahjuks selle tõttu ei saanud aga maha istuda ja neid asju rääkida. Aga ei ole veel 100% ära klausitud, aga ma ütlesin talle, et võibolla on isegi võimalik, et tahaks teda Eesti seminaari tuua, et see on hetkel siis veel lahtine ja jutu käigus, et kui ta tuleb Eesti seminaari, siis me kindlasti istume taga koos maha ja räägime ka tema Pohkes saavutustest ja mis ta üldse elus teinud on, et äge mees, väga ägedalt võttis meid seal laagris vastu ja tõeline hea südamlik inimene, 2 last ja nagu mul oli nii palju bondid, aga et müüts maha selle mees, et äge vend. Jah, tõsi. Loodame, et päev kinnis. Loodame. Essa vait tuleb ära võtta, siis on juba oled 8 hulgas. Ja kuigi tugev hiinlane on vastas, väga tugev, raske fight. Raske fight. Ja siis meil on ka lukku pandud ka UFC 300 kaart. Näitame korraga selle kaardi ette teile. Võimast kaart on, nagu Teina Promond on, et esimene fight võiks olla, no tegelikult kõik fightid võiks olla mingi kaardi main event põhimõtteliselt. Et Davison Figueiredo ja Cody Garbrandt alustavad siis 300 ja lõpetab siis Poatan Chama Pereira versus Jamal Hill. On ka siis esimest korda ainult
hiinlaste, Hiina võitlejate vaheline lahing esimest korda ja on ka BMF title Gaethje versus Holloway. No aga Oliveira ja see Charukian. Väga äge. Ja palju kõnele pakub muidugi see Paul Nickal seal, et on eespool Oliveirast ja Charukianist, et päris huvitav. Ja võibolla muudavad ära ja seal tuleb niimoodi backlash, et võibolla tõstetakse ümber. Võibolla, võibolla. Prošaka aga... ja Rakits võiks olla seal üldse enda asemel. Sterling ja Katar võiks samamoodi olla, Sterling läheb kaalust üles, meil on ju Jalin, Turner, Renato Moicano, Moicano on päris ägeda ütlemistega, jõukad mõlaeb. Nii et jah. Vahel ei saa aru, mida ta karjub, aga siis on jälle. Tõgetame ja subakadame alla, nagu 1-2 maks riilsedel on subakad alla. Proba ka ikka vahel peale. Aga jah, eks sellest kaarist nagu mütsime tuleb meil MMA special saade peale rajut, et siis me käime kõik fightid üksi pulgi läbi nagu nii. Jah, ja siis räägime rajust, räägime USA 300-st ja siis teeme ka Hiiemega juttu tema kunagisest karjäärist ilmselt ja kuidas on ta treeneri tööna nüüd täna üldse toimetav ja et sellega põhimõtteliselt tõmbamegi siis tänase saate kokku. Oli pikk ja korralik, aga oli ka mida rääkida. Vahutasime ja siin oli ikka oma jagu juttu. Hääle pära võiks. No üle pika aja täis koos siis ka. Ei vaja vahutada natuke. Peabki rääkima. Tore oli. Kallis kuulaja vaataja, kui sulle see osa meeldis, siis ole hea jaga seda oma sõbraga, kellele see samuti võiks huvi pakkuda, et meie tegemistega kursis olla. Siis jälgi meid sotsiaalmeedias, Instagram, Facebook, TikTok ja loomulikult YouTube'is. Kui teil on ideid, kuidas saadet paremaks teha või mingid küsimusi, saadke meile julgelt e-mail 12max@gmail.com. Meie täname, olge mõnusad. Aitäh. Us.